Señor De Castro di CPA, Señor Royer di Kompania di Tou Kòrsou, KTK, Sindikatonan di Aqualectra, Señor Martinez di CU, Señor Martes di CU, Señora Job Dirks di STK, Señor Girigori di STKO. Awe nos ta kontinuá ku e úniko punto di agenda ku ta deliberashon ku ekspertonan enkuanto tèknische briefing riba e lei Ontwerplandsverordening houdende vaststelling van regels voor overheidsgelieerde entiteiten, Landsverordening eerste tranche optimalisering overheidsgelieerde entiteiten, inklusief Ontwerplandsverordening normering topinkomens Curaçao. E punto di agenda aki a ser pidí pa miembronan señor Todey, señor Osepa, señor Girigori, señor Martina, señor Calmes i señor Martinez. Dia sinku di yüli último e reunion aki a wòrdu di skòrs despues di preguntanan hasí den e úniko tanda na invitadonan ku tabata presente den e reunion. Awe nos tin riba agenda mas eksperto invitá pa hiba palabra kualnan ta representantenan di Banko Sentral, señor Ignacio di Curaçao Airport Holding, señora Albertus Verboom di Dutch Caribbean Air Navigation Services Provider, señora Jansen di Curinde, señor De Castro di CPA, señor Royer di Kompania di Tou Kòrsou, KTK, sindikatonan di Aqualectra, señor Martes di CU, señora Job Dirks di STK, señor Girigori di STKO. Pa e punto di agenda aki lo tin un tanda di dies minüt. Mi ke kòrda miembronan ku ounke ku e reunion ta di schors, mester bolbe skibi pa hasi pregunta. E schrijverslijst ta kinan. Sprekerslijst ta kinan. Un petishon ta bai pa miembronan hasi anotashon di boso preguntanan i na final di e presentashon kompletu mi ta habri e úniko tanda di dies minüt. E intenshon di awe ta ku nos lo duna tur invitado oportunidat di duna nan presentashon i na final miembronan lo tin oportunidat di hasi pregunta. Nos ta bai kuminsá ku presentashon di Banko Sentral. Promé ku esei mi ta mira ku señor Todey a sende su mic. Señor Todey. Danki señora Presidente, un felis dia na bo Grefi, tambe tur e miembro parlamentonan, tambe nos invitadonan Banko Sentral, tur e hendenan ku bo a kaba di menshoná señor Presidente i tambe e públiko ku ta awe presente. Señor Presidente, promé ku nos kuminsá, mi kier a pidi enkaresidamente ku tur e miembronan ku ta presentá nan nan disertashon awe ku bini, foral e miembronan ku invitá Banko Sentral, tur e hendenan ku nos a invitá, promé ku nan duna si nan tin kualke un presentashon, manda esei por lo menos por escrito si nan tine of si no digital pa nos hañ'é pa nos por volg'é asina nos tambe por haci pregunta riba dje. Danki señor presidente. Danki señor Todé. Señora Señora Presidente, McWilliams. sí, mi tin un pregunta. Graag por indica na miembronan di Parlamento cuanto presentacion ta bay tin y ken ta bay duna e presentacion na nomber di ken? Danki. Sí, manera m'a geef aan awor ei, nos tin Banco Central, nos tin señora Lopez Ramirez ku ta bai duna presentashon einanan, nos tin tambe Curaçao Airport Holding, señor Ignacio, nos tin Dutch Caribbean Air Navigation Services Provider, señora Albertus Verboom, nos tin Curinde, señora Jansen. Nos tin CPA y KTK, señor De Castro. Nos tin di e sindicatonan di Aqualectra, CU, STK y STKO, señor Martes. E ora ey si e personanan cu ta bay presenta e presentacionnan, si nos por hañele via mail, un persona di Grefi lo pasa cerca boso pa duna e mail, anto cu nos por reparti esaki bou di e miembronan. Nos ta bay cuminsa cu nos prome presentacion di Banco Central. Mi ta pasa palabra pa señora señor Lopez Ramirez. Señor Presidente bon dia, masha danki pa e invitacion, honorabel miembronan di Parlamento tambien, tambe bon dia. Nos presentashon lo ta hopi konsiso i spesífiko. Mi ke introdusí si e dos miembronan di Sentrale Bank di Sint Aban di mi tambe, señora Matroos Lasten ku ta miembro di e Raad van Bestuur i señora Miroslava Wedervoort ku ta miembro di Raad van Commissarissen. Mi persona ta e fungerend voorzitter di Raad van Commissarissen. Anto lo mi splika aki ratu tambe dikon nos a skohe pa e Raad van Commissarissennan ta aki pa duna e splikashon i e motivashon pa ku e posishon di Sentrale Bank pa ku e lei ku ta den konsepto aki. Naturalmente den e presentashon ku nos tin aki nos lo fiha riba e norma pa salarionan, nos bista riba e norma di pa salarionan, e posishon speshal di Sentrale Bank den esaki, sigur pa ku e prosedura ku tin ku kana basá riba e statuto di bankario ku nos tin i e independensia ku un banko sentral generalmente lo mester tin den un struktura. Stipulashonnan di norma, e remarkenan general pa ku e voorstel ku ta dilanti seka Parlamento awor aki i e determinashon di e struktura salarial nobo na Banko Sentral kaminda ku nos ta aktualmente pa ku e instituto di Kòrsou ku Sint Maarten. E promé punto, anto esei nos ke ta hopi bon kla den dje, Banko Sentral di Sint Maarten ku Kòrsou ta kompletamente pro, na fabor, pa norma e salarionan den sektor semi-públiko. Esei, na nos pareser, tin dos motibu prinsipal ku nos ta pro esei. Unu, pa perkurá ku no tin situashonnan inakseptabel por completamente for di tur norma di e pais y na otro banda ora bo tin un norma esey generalmente tambe ta sòru cu e diferencia entre e entradanan mas abou cu esunnan mas haltu ta wordo limita. Naturalmente limita den un cuadro cu pa cierto hende te ainda ta grandi, pero door cu bo ta norma esunnan mas halto, nos sa nos ta norma esunnan mas abou tambe. Ya, esey tambe naturalmente ta den discusion, pero basa riba e normanan cu bo tin, bo ta traha na final di dia bo structura salarial di un compania, di un pais, anto tur tin di haber cu otro. Ja, ta asina yama communicerende vaten. Pa e posishon speshal di Sentrale Bank ta basá riba dos punto. Anto esun promé ta e prosedura partikular ku nos tin ku enkaminá pa nos yega na e struktura salarial di tantu nos hunta di direktiva, e komisarionan i e personal di Banko Sentral. Manera ta bisa tambe e ta hopi spesífiko, anto reglá asina tambe paso e Banko Sentral no ta di Kòrsou so, e ta un banko sentral konhunto di dos pais outónomo den Reino, di Kòrsou i di Sint Maarten. Enkuanto cbcs komo banko sentral di dos pais outónomo, stipulashonnan di e norma banda di medidanan korespondiente i manteneshon di regla, medidanan disiplinario i corporate governance e ta un tema ku ta kai bou di e statuto bankario. E prosedura partikular pa ku statuto bankario a base di deliberashon entre paisnan Kòrsou ku Sint Maarten, e dos vermogensgerechtigdennan, mester yega na un areglo mutuo, un onderlinge regeling, ku despues mester haña un valides legal uniforme den tur dos pais. Einan ta un dje puntonan ku na es momento aki ya kaba nos ta premirando un problema relativamente kompliká, mirando ku e norma ku Sint Maarten ta apliká ta kompletamente diferente for di esun ku ta den e proposishon di lei di Kòrsou. Naturalmente, na esun di Sint Maarten no a yega Parlamento ainda, pero einan no ta di verwagt ku e lo bira similar na e montante ku aktualmente ta den e lei di Kòrsou. E ora pa nos e pregunta ta, kua nos tin ku sigui? Mirando ku nos ta un instituto di dos pais. Banda di esei, Nos tin e nesesidat di sigui e prosedura partikular tambe pasobra nos no por tin distinshon entre, pasobra nos tin un sirkunsal na Sint Maarten tambe ku hendenan einan tin otro stipulashonnan pa ku nan salario i òf otro renumerashon. Pasobra e ora ei bo ta haya naturalmente un desbalansa den bo struktura salarial den su totalidat, tambe pa e personal. Nos tin ku bisa na momento ku e lei a wòrdu presentá originalmente na Parlamento e posishon speshal pa ku Banko Sentral tabata inkluí den e lei. Ta despues el a wòrdu saká, nos no sa presis ta ki e motibu ei tabata ta. CBCS tambe a konsehá diferente bia pa ègt weta e posishon spesífiko di Banko Sentral di Sint Maarten ku Kòrsou pa no tin e diferensha entre e prosedura aki i e stipulashonnan di norma aki na Kòrsou i esunnan na Sint Maarten. Por último, nos tambe ke referí na Ministerio Públiko i Korte Komun ku tambe ta un organisashon ku ta kubri mas pais outónomo den Reino, kaminda ku si korektamente na nos opinion tambe a wòrdu saká for di e norma di un pais so, hustamente pa perkurá ku bo no tin dos norma pa ku un instituto. E di dos punto ku nos ta kere dikon Banko Sentral sigur mester di atenshon un tiki mas spesífiko ta ku nos tin ku garantisá tambe e posishon independiente di e instituto, tantu aki komo ku na Sint Maarten. Esei no ta nifiká ku nos no ta kere ku mester tin norma pa gerensia i empleadonan di Banko Sentral. Laga esei ta bon kla. Nos ta haña ku e norma tambe un norma mester konta pa Banko Sentral. Úniko kos ta mester ta un norma ku ta konta tantu na Sint Maarten ku na Kòrsou i hustamente einan nos no ta kere ku e lo ta faktibel pa bo hink'ele den un lei di un pais sin ku tin konsulta konhunto ku e otro pais kaminda e instituto ta ehersé su tareanan. E prinsipio di independensia di un instituto ta rònt mundu, dus no ta algu di Kòrsou so òf Sint Maarten so, rònt mundu ta sòru ku un Banko Sentral tin un posishon kompletamente independiente, naturalmente denter di normanan di e pais si. I banda di esei E kompensacion ta importante pa por atraé e funcionarionan capacitá cu ta relativamente scars y asina fortificá e posicion independiente tambe. En general, pa cu e ley cu ta na Parlamento awor aki, nos ta kere cu e norma tin un caracter mucho general. E konsepto di lei no ta brinda espasio pa diversidat den stipulashon di norma miéntras ku na Hulanda i Aruba si esei ta sosodé i aparentemente nos a komprondé ku den e lei di Sint Maarten esei tambe lo ta e kaso. Banda di esei e den lei no a tene sufisiente konsiderashon na nos opinion ku e asina yamá eerbiedigende werking. Si tene kuenta ku esei, dus pa ku e hendenan ku tin diferente kontrakto kaba. Si tene kuenta ku esei, na nos pareser e aplikashon di artíkulo 55, 54 di e voorstel no tin mashá balides, mirando ku esei ta sali for di e punto di e bahada di e salario ministerial ku Tambe ta stipulá ku pa medio 2023 lo tin ku adapt'é atrobe. Dus e awor aki nos ta diskutiendo un norma ku ta basá riba un montante ku lo bai konta temporalmente so. Ora nos eori a hasi un ehersisio, kiko esei lo nifiká? na momento ku ta kita e rekortenan ku tin, anto naturalmente si bo kue eerbiedigende werking, eerbiedige werking lo ta entre sinku pa shete aña. E ora ei e verwachting ta ku e rekorte, althans nos speransa tambe ta ku e rekorte na es momento ei no ta nesesario mas. Konsekuentemente e ora ei lo na nos pareser bo tin ku konta e norma of fiha e norma riba e salario normal. Sigur pa ku e personanan ku lo bai drenta den servisio na sierto momento. I ora nos a apliká, anto sin ke bisa ku e metodo, metodo di determinashon di e norma aktual, esun di 263.000 florin, ku esei ta korekto, dus nos no tin, nos no a hasi un ehersisio pa weta ku tur e komponentenan a wòrdu hinká aden korekto, manera overheids-NV's-nan den nan karta i nan presentashon si a hasi, pero si bo hasi el'e Solamente riba si kitando e rekorte ya kaba bo ta papiando di un norma konsiderablemente mas haltu, mas ku 100.000 euro mas haltu. Banda di e diskushon riba e norma struktural mester hiba un diskushon riba e efekto ku kualkier norma lo tin pa nos komunidat den su totalidat. Dus no solamente na momento, anto esei mi ta kere el a bin dilanti diferente bia kaba, na momento ku bo ta kambia e norma den top, esei tin konsekuensia pa henter e struktura salarial, no solamente den e kompanianan, e lo tine kompletamente den nos komunidat. Anto e Impakto na nos pareser lo por ta relativamente grandi i esei nos lo kier a sugerí pa por lo ménos hasi un investigashon profundo pa impakto, en ieder geval e impakto mas mas grandi promé ku tuma i fiha tuma un desishon i fiha e norma definitivo. Naturalmente, teniendo cuenta tambe cu e prome remarke cu nos a haci, no haci un eenheidsworst. Haci purba di yega na un cuadro di norma cu ta cu ta pas pa cada un dje organisacionnan e cu ta wordo afecta, cu na mi parecer ta casi tur, cu ta importante pa nos pais. Bisando esei, mi ke yega na e ultimo slide, kaminda ku nos ta ke nos kier a tambe splika ku hustamente tur e puntonan ku nos a trese dilanti awor aki tambe komo remarke riba e konsepto di lei, nos a tene kuenta ku esei na momento ku nos a Hasi tur e adaptashonnan den nos sistema salarial na Banko Sentral, pasobra mi ta asumí ku mayoria di nos a tende, lesa i skucha ku naturalmente e último sinku añanan hopi kos a kambia den Banko Sentral pa ku e organisashon, e maneho i tambe e struktura salarial. Nos a hasi pa tur hende e struktura salarial hopi mas sobrio i nos a baha strukturalmente e salario di tur e miembronan di maneho. E miembronan di kuerponan, e kuerpo di direktornan, esei ta e tres direktornan statutario di e Banko Sentral, a baha for di 2017 ku 42%. Miembronan di Hunta di Maneho, tur esunnan ku ta raportá na nan a wòrdu bahá ku 25% kompará ku lokual ku nan ta tin te ku 2021. Kompensashonnan variabel di entrada tambe a bira hopi mas limitá. Ántes e partimentu di bonus tabata relativamente grandi, e último sinku añanan ta Den kasonan masha limitá a wòrdu bonus a wòrdu repartí i kaminda ku ègt e tabata na su lugá. Nos tin ku bisa sí ku hustamente anto p'esei mas di e remarke den komienso nos a sòru sí ku e tur e otro empleadonan dus ku tin ku yega. sperando ku nan ta hasi karera i yega naturalmente na e posishon di presidente òf un dje direktornan un dia, nos a hasi e posibilidatnan pa nan i e e kompensashon pa nan un tiki mas mihó, hustamente pa purba kita e diferensia entre esun mas haltu i esun mas abou mas tantu posibel. E adaptashonnan ku nos a hasi na Banko Sentral a wòrdu hasi ku un eksperto eksterno, kaminda ku a wòrdu di benchmark ku tur e organisashonnan ku ta, ban bisa, ta ta similar i ta buska personal di kapasidatesnan similar. Nos a benchmark tantu na Kòrsou, Aruba, Den Reino eigenlijk tur kaminda ku nos ta purba haña nos ekspertonan pa bini Kòrsou. I basá riba esei a stipulá e salarionan ku e konsekuenshanan ya menshoná. CBS, cbcs tambe tin un maneho salarial koherente i responsabel pa tur hende. Dus einan e lo wòrdu alineá ku no tin niun esepshon mas pa ku e struktura ku su norma máksimo i su mínimo i e posibilidadesnan pa kana den e organisashon pa hasi karera. Mi ta kere ku pa ku esei Nos a yega pa mirando ku tin asina tantu otro presentashon, nos kier a limitá nos mes na esaki i naturalmente aki ratu si tin pregunta nos ta kontentu i sigur dispuesto di kontestá eseinan. Danki presidente. Mi ke gradisí señor Lopez Ramirez pa e presentashon. Promé ku nos sigui pa e siguiente presentashon mi ta schors pa dos minüt ya asina señor Ignacio di Curaçao Airport Holding por tuma asiento. O mi ta schors pa dos minuut. Mi ta reanudá e reunion. Awor nos ta sigui ku presentashon di señor Ignacio di Curaçao Airport Holding. Palabra ta na señor Ignacio. Señora Presidente, miembronan di Parlamento, tur presente, un bon dia, un dushi dia pa un i tur. Ta ta posibel ku señor Ignacio por hala un tiki mas serka di e mic? Ya nos ta skucha señor Ignacio bon. Ok. Si? Normalmente señor Ignacio papia duro. E stem ta un tiki bou. Tiki hees. Danki. Si. Ku señora Presidente su permit mi kier a introdusi koleganan señora Ita Serkens ku ta Corporate Strategist i Assistant to the Director i señora Hortensia ku ta nos abogado. Señora Presidente, mi kier a kuminsá e disertashon ku un statement. I esaki ta bisa mi ke pa e ta pon kla pa nos tur ku norma pa topinkomens ta nesesario. Pero e mester ta unu balansá, hustu i aplikabel pa e instanshanan di Kòrsou. Señor Presidente, pais ta den un estado krítiko kaminda reforma ta nesesario i huntu nos komo yu di Kòrsou mester aportá pa mehorá e situashon aki i krea perspektiva pa futuro. Nos di CAH ta di akuerdo manera mi a bisa kaba ku mester bini un norma pa e topinkomensnan, si balansá i aplikabel pa e instanshanan. Na promé lugá mi ke konfirmá ku nos komo CAH no ta un organisashon ku ta dependé di supsidio di gobièrnu. Tambe for di aña 2016 pa riba semper CAH a kumpli ku Ruggenaath-norm. E norma manera e ta kalkulá awor aki no ta balansá den nos opinion i e no ta krea perspektiva nesesario pa nos organisashon por sigui produsí e entrada nesesario pa gobièrnu. Pa por aklará esaki, señora Presidente, permití mi splika di nos organisashon. CAH, manera menshoná, no ta dependé di supsidio di gobièrnu. Al kontrario, CAH ta generá entrada pa gobièrnu di Kòrsou. CAH su entrada ta derivá for di pasaheronan ku ta drenta Kòrsou, di kual pa 72% ta bini for di turista i merkado internashonal. Den e delaster dies añanan aproksimadamente, CA a kumpli ku e maneho stipulá pa gobièrnu i a entregá mas ku 20 mion florin na dividendo. Nos tarea komo organisashon ta redundá den un aporte importante pa nos ekonomia, espesífikamente pa e pilá di turismo. Komo organisashon nos ta lucha pa generá mas entrada hun pa pais Kòrsou dor di stimulá airlift, desaroyá e terenonan ku nos tin rondó di nos aeropuerto i supervisá i guia nos entrada di pais ku ta e aeropuerto. E embergadura di nos tareanan no ta kita ku mester bini un norma. No komprendé nos robes. Solamente, una bes mas, mi ke reiterá ku e norma mester ta bon kalkulá, balansá i hustu. E tipo di organisashon ku CA ta, ta un tiki diferente. CA ta operá prinsipalmente riba un tarima internashonal. Pa nos tarea di supervishon, CA mester di un ekspertisio spesífiko pa lokual ta trata aviashon. E ta un organisashon chikitu pero potente. E norma aki lo redundá den un stagnashon di e salares, e struktura salario, salarial, sorry, ku e riesgo ku e perspektiva ta kita pa nos ekspertonan. Sea su struktura di salario ta basá riba benchmarks i método di balorashon di funshon rekonosí internashonalmente. E grupo ku ta kualifiká pa nos funshonnan ta espesífiko i pa rekrutá ekspertonan tin konkurensia di otro instansianan den aviashon. Implementashon di e norma aktual no tin konsekuensia solamente pa e direktor di e kompania, pero tambe pa tur otro trahadó. Konsekuentemente, e impakto di e norma aki lo mishi ku salario di tur personal. E bandbreedte di kresementu pa kada trahador lo ta praktikamente nulo. Ekspertonan ta bira difísil pa mantené. Produktividat lo baha a konsekuensia di esaki i e organisashon lo kore riesgo di pèrdè e kontinuidat operashonal ke tin i e pago di dividendo. Si nos pèrdè e ekspertisio aki, nos lo mester bai kumpra e ekspertisio ki pafó, pasobra e ta asina espesífiko di e organisashon. Loke ta redundá den mas gastu i un independensia i un dependensia no nesesario. CAA ta un kompania ku ta solfabel i nos ámbito ta pa engrandesé nos fuentenan di entrada. Nos enfoke ta pa kontribuí na e sosiedat di Kòrsou pa medio di paga dividendo, aportá pa desaroyá turismo i tambe proyektonan di desaroyo sosial. Nos a logra di hasi esaki e delaster binti añanan aproksimadamente dor di kumpli ku nos propio debernan nos mes, kua a ser realisá dor di e kapasidat di nos ekspertonan lokal. Finalmente, señor presidente, tur e puntonan aki ku mi a trese ariba no ta kita ku mester bini un norma pa topinkomens, mi ta ripití, e norma ta nesesario. Nos komo un entidat afiliá na gobièrnu lo ke kontribuí den un manera ku nos pais por reformá i drecha nos estado. Kaminda nos ta alsa kalidat di bida pa un i tur. Bisando esaki, nos ta pidi pa por evaluá e lei mirando ku e manera ku e ta awor aki no ta hustu den nos bista. Entre otro, e kalkulashon di e bezoldiging, e ontslagvergoeding i e overgangsregeling ta tres punto kua nos ta boga pa ser evaluá. P'esei, señor presidente, permití nos entidadnan liá na gobierno pa evaluá impacto concreto di e norma aki pa e organisacionnan yega na un norma mas balansá i basá riba calculacionnan corecto, sera un protocol cu gobierno cu por keda implementá riba corto plazo. Pa mas tardá un di sèptèmber próksimo, por ehèmpel. Un protokòl asina ta evitá kasonan kostoso i no nesesario. Laga nos hasi esaki pa asina realisá nos propio norma basá riba e realidat di Kòrsou. Mi ta yama danki na señor presidente i miembronan di parlamento pa e invitashon pa nos por a aklará e puntonan tokante e lei topinkomens proponé. Danki. Mi ke gradisí señor Ignacio di Curaçao Airport Holding pa e presentashon. Promé ku mi sigui pa e siguiente presentashon mi ta schors pa algun minüt pa E representantenan, señora Albertus Verboom di Dutch Caribbean Air Navigation por tuma asiento pa e tambe por duna su presentashon. Masha danki. Mi ta schors pa dos minuut. Mi ta reanudá e reunion. Nos ta sigui seguidamente ku presentashon di señora Albertus Verboom di Dutch Caribbean Air Navigation Services Provider. Palabra ta na señora Albertus Verboom. Señora Presidente di Parlamento, miembronan di Parlamento, Grefi, tur presente, bon dia. Di parti di DCNSP nos tambe tin cu reitera cu nos ta di acuerdo cu e norma, cu mester bin un norma, sorry. Pero manera esunnan cu a bay mi dilanti a bisa caba, e norma mester ta balansa, E mester ta bon kalkulá i tambe aplikabel pa kada instansia. E presentashonnan ku a bai mi dilanti djamas i awe a trese diferente punto dilanti i ta p'esei awe lo mi ta breve. DCNSP. DCNSP ta un organisashon ku ta duna servisio di kontrol di tráfiko aéreo. E servisio aki e ta duna pa Kòrsou, pero tambe pa Hulanda na Boneiru. Banda di djesei nos ta duna servisio di publikashon di informashon i produktonan aeronáutiko pa tur seis isla di Reino Hulandes den Karibe. Pa nos hasi esei, nos mester kumpli ku leinan vigente di kada un di e seis islanan aki i tambe nos tin ku kumpli ku reglanan internashonal di aviashon sivil. DCNSP tin tres akshonista. Kòrsou, ku ta akshonista mayoritario, Sint Maarten i Hulanda. Kòrsou tin 73.30%, Sint Maarten 18.75% i Hulanda 7.95%. Mas ku 90% di entrada di DCNSP ta bini di aerolínea internashonal. I nos no ta risibí supsidio i niun otro forma di aporte finansiero di gobièrnu di Kòrsou. Konforme reglanan internashonal, DCNSP ta sertifiká pa duna servisio di kòntròl di tráfiko aéreo i tambe pa duna training. Un dje kondishonnan pa ta sertifiká ta pa tin ekspertonan den servisio riba diferente tereno pa por kumpli ku e sertifikashon aki. P'esei tambe dos bia pa añ DCNSP ta wòrdu ouditá dor di Hulanda i Kòrsou pa nan keda kontrolá ku si nos ta kumpli ku e kondishonnan pa ta sertifiká. Pakiko mi ta bisa esei? Mi ta bin riba dje un djis, mi ta bin bek riba dje un djis aki. Pasobra ora nos introdusí e norma manera e ta awor aki, lo e tin un impakto manera esunnan ku a bai mi dilanti a bisa kaba riba e struktura di nos salario. Anto e impakto aki tin konsekuenshanan ku ta bai basta leu. Laga mi splika. Manera tur e otro organisashonnan, seka nos tambe, e método di balorashon di funshon tambe a wòrdu hasí ku instanshanan rekonosí i ta basá riba benchmark. Awor, na momentu ku e struktura salarial wòrdu impaktá, ta bira hopi difísil pa nos retené i rekrutá ekspertonan rekerí. Mundialmente awor aki tin un skarsedat di ekspertonan den aviashon. Esei ta konosí. Dus awor aki kaba ta difísil pa bo haña e ekspertonan. Ora nos struktura salarial kambia, esei lo bira mas difísil pasobra esunnan ku ta den servisio e ora ei no tin òf tin ménos perspektiva i esunnan ku podisé lo kier a drenta den servisio ta bisa no, mi ta bai otro kaminda, kaminda mi tin mas perspektiva. Anto esei ta konta pa e studiantenan tambe ku nos ta train pa bira kontroladó di tráfiko aéreo. Awor, bo mester tin sierto eksperto. Esei ta un dje kondishonnan pa bo ta sertifiká. Si bo no tin ekspertonan, bo por pèrdè bo sertifikashon. Anto si bo pèrdè bo sertifikashon, bo no por duna servisio. Konsekuenshanan lo ta hopi grandi. Hopi grandi pa kada un di nos pa Kòrsou. Ta p'esei, si bo no tin ekspertonan e ora, bo ta buska pa bo hür hende, pa bo hür hende pa bo tin e ekspertisio den kas. Anto, na momento ku bo tin ku bai hür e ekspertonan, esei ta nifiká ku bo gastunan di kompania ta bai subi drástikamente. Esei tambe ta e motibu ku na Hulanda e kontroladó di tráfiko aéreo a wòrdu eksonerá for di Balkenende-norm. Atrobe mi kier a terminá pa bisa ku nos ta di akuerdo ku un norma, ku mester bin un norma, pero e norma mester ta balansá, bon kalkulá i mester ta aplikabel pa kada un organisashon. Dus mester wak kon ta introdusié pa kada organisashon ku ta riba e lista. Te akinan mi ta keda. Masha danki pa e oportunidat. Mi ke gradisí señora Albertus Verboom di Dutch Caribbean Air Navigation Services Provider pa e presentashon. Promé ku nos sigui pa e siguiente presentashon di Curinde ku señora Jansen, mi ta schors pa dos minuut. Danki pa e presentashon. Mi ta reanudá e reunion. Nos ta sigui ku nos siguiente presentashon ku señora Jansen di Curinde. Palabra ta na señora Jansen. Danki señora presidente, honorabel miembronan di parlamento, danki pa e oportunidad. Mi kier a cuminsa cu e prome punto cu mi ta kere ta hopi importante pa comparti den e sala aki despues cu nos a ricibi e oportunidad di bin trece cada un di nos nos punto di bista padilanti. A generalisa cu tur director di NV ta gana salarionan astronomico. A pone nos tur den e mesun makutu, mi no sa ku e makutu ei total ta kuadra si òf nò, sinembargo mi ta papia kinan no solamente pa mi persona, pero mi ta papia pa mas kolega direktor ku esaki no ta kuadra. Loke ta importante ku nos ta enfatisá riba loke a bin dilanti dor di tur otro direktor ku tabata na turno, sí mester bin norma. Sí mester kòrda riba tur e personal ku ta forma parti di e kompania. Dikon? Pasobra ta huntu nos ta hasi e trabou pa no solamente e kompania, pero tambe pa pais Kòrsou. Sin lubidá esaki, duna mi un chèns kòrtiku pa disi en breve mi kompartí ku Parlamento kiko ta e 42 aña di eksperensha komo manehadó di e parkenan, dos parke ku nos ta yama awor aki den e forma moderno zonanan ekonómiko, anto un parke industrial. Kiko e ta nifiká pa pais Kòrsou? Nos ta operá 62 hektaria, di kual ku nos tini nos klientenan establesé den kada un di e zonanan aki, ku tambe ta generá nan empleonan. Loke nos ta manifestá aki riba nan ta un total di empleo den e tres parkenan di mas o menos 1100, esaki ta direkto, sin bai fiha, nos no a hasi e konteo di esunnan indirekto tambe ku ta bini aserka. Kada un dje kompanianan aki nan tini nan personal, ku nos no tin registrá akinan, ku naturalmente ta kontribuí ku e pagonan di belasting direkto, pagonan di belasting indirekto, primanan di seguro sosial. Importante. Nos ta aportá na GDP di Kòrsou. Nos ta hasi e parti di eksportashon atraves di sigur nos zonanan ekonómiko, anto nos ta generá tambe e devisasnan pa Kòrsou un biaha mas. Nos tin ku kumpli ku dos sertifikashon di ISO ku nos konosé, kolega anterior a elaborá riba esaki. Ta sumamente importante pa bo tin e personal kualifiká den kas pa bo por mantené bo sertifikashon. Loke ta importante pa ban elaborá, mi ta kai den ripitishon, pero ku indulgensia pa esaki, nos ta kere ku mester bin un norma, pero mester tene kuenta ku kada kompania su embergadura, su aktividat ke ta hasi, kua ta e kontribushon ke ta duna na pais, ki impakto lo por tin na momentu ku e kompania aki kai afó. Pasobra ta esei ta lokualnan ku hopi bia nos no ta para ketu na dje. Nos ta bisa ku tur e kompanianan aki ta importante, sinembargo ta ora ku e no ta ei mas, nos por papia. Masha importante pa kada persona den e organisashonnan keda ku un mentalidat di rekuperashon. Ora nos ta papia di e palabra ban rekuperá despues di krísis, e krísis ta mundial, el a pasa pa nos tur, pero nos tur ta kere den ban rekuperá. Ku e palabra rekuperashon, outomátikamente nos ta yega tambe na e parti di motivashon. Personal ku ta den e kompanianan, sea ku ta via di dunador di trabou, konhuntamente ku e persona ku ta traha, hopi biaha bo ta sigui ku bo parti di formashon. Bo mester konsentrá riba esaki pasobra den nos área, por ehèmpel, nos no ta papia solamente di un kompetensha lokal. Nos tin ku kompetí ku organisashonnan internashonal ku tambe ta hasi e mesun trabou aki di atraé invershonista pa e kompania, pero primordialmente e spin-off effect ta keda pa Kòrsou. Nos ta operá, manera m'a bisa kaba, nos ta operá pa akshonista mayoritario ku ta gobièrnu den e kaso aki, 85%, i nos tin un akshonista minoritario ku ta un fondo di penshun, 15%. Nos ta kere ku mester kumpli ku Code Corporate Governance, sí, pa e lei aki tambe. I ku rinde den mi 42 aña ku mi konosé e kompania, 30 i piku, mi tin ku bisa ku nos no a konosé supsidio di gobièrnu. Kada un entidat, i akinan mi ta kere tambe nos nos mandatarionan ku ta representá pais, nan tambe tin un un preshon asina enorme riba nan pa kon nos ta hasi pa kontinuá ku e desaroyo di pais. Esei ta nifiká ku pa kada kompania tambe ku tin ku generá, nan tin ku zòrg pa generá e entradanan, no dependiendo di niun hende, pa nos por kumpli ku nos gastunan operashonal. Dus mi ta reiterá, norma mester bin, anto e no mester konta solamente pa direktornan di kompanianan anónimo di gobièrnu. Nos parlamentarionan tambe, nos mandatarionan tambe. Ta un embergadura amplio tini pa maneha pais. E ta konta pa nos tur. Kosto di bida lo no bai bira mas barata. E ta un aspekto ku nos tur sa kaba. Nos ku ta den e business di eksportashon, importashon, gastunan di flete lo bai sigui oumentá. Pero bo mester krea e espasio si pa esunnan, sea ku ta hasi e negoshi òf ku tin nan trahadónan, nan mester por sobrebibí ku e loke nos ta mira ku futuro ta bai trese pa nos. Mi ta rekapitulá, mester bini ku un norma, nos ta di akuerdo. Nos ta tin último ei un interkambio interesante na Jamaica, World Free Zone Organization, anto nos Tabata kompañá pa un delegashon di Kòrsou ku representantenan di gobièrnu i nos a reuní ku diferente otro representantenan di gobièrnu tambe di diferente pais. Anto un punto masha importante a bin padilanti, pa rekuperá di kada krísis pandemia mester tene staf i personal motivá si bo ke alkansá mihó produktividat. Anto mi ta kere ta esei pais Kòrsou tambe ta para p'e. Nos sigur ta kere ku ta esei ta kombiní si nos ke keda kompetitivo no solamente den e region pero tambe ku otro paisnan. Duna mi e pèrmit pa finalisá ku e puntonan ku nos ta rekapitulá pa e sunan ku a bai mi dilanti. Mester bini un norma, esaki mester ta bon balansá, bon kalkulá. Tene na kuenta e situashon lokal i di region, benchmark, anto nos tambe ta un kompania, nan tambe a manifestá ku nan ta traha ku bufetenan rekonosé internashonalmente ku ta hasi balorashon di kada funshon, anto kiko bo ta kumpli kuné e ora ei komo salario. Mester bini ku un periodo di transishon? Sí, hustu. I laga nos tene kuenta ku e parti, e aspekto di no demotivá e personal. Permití e instanshanan aki, kada unu mi ta kere ku nan ekspertisio, nos tur ta habrí pa bini ku un proposishon, pasobra nos tur a bisa awe ku nos ta kere den un norma. Mi ta lag'el te aki, masha danki señora Presidente, honorabel parlamentarionan. Mi ta gradisí señora Jansen di Curinde pa e presentashon. Nos ta schors dos minuut atrobe pa nos por risibí representantenan di CPA pa duna nan presentashon. Mi ta schors pa dos minuut. Mi ta reanudá e reunion. Nos ta sigui seguidamente ku presentashon di CPA i KTK konhunto. Anto e palabra ta na señor De Castro di CPA pa duna su disertashon. Palabra ta na señor De Castro. Sorry. Masha danki. Mi ta akinan awe ku señor Sudrik Royer, ku ta direkteur di KTK. Ami ta direkteur di CPA i CPO. Mi ke kuminsá pa gradisí pa e oportunidat i promé kos ku mi ke bisa, mi ke suprayá meskos ku mi otro koleganan di e otro NVnan ku nos ta pro un norma ku mester wòrdu introdusí. I nos a manda esaki tambe ofisialmente pa Raad van Minister resientemente den un karta den kual nos ta bisa ku nos ta komprondé, nos ta komprondé timing i nos ta djakuerdo. Nos pais pa hopi aña kaba ta bayendo dor di un periodo hopi difísil. E ta reflehá tambe den e manera ku nos ta manehá e kompanianan. Nos a bin ta sigui agresivamente pa improve nos efficiency i tambe baha nos gastunan, inkluso gastunan di personal. Mi koleganan di otro e NVnan a bini ku hopi punto dilanti kaba i mi ke purba evitá bai den ripitishon, pero sí tin algun punto ku nos ta haña ta bale la pena pa nos para ketu riba dje. E intenshon di e norma aki mi no por imaginá mi ku e tabata ta pa tin un efekto riba henter e struktura salarial di e kompanianan. E intenshon ta pa trese un norma pa e entradanan mas haltu den e kompania. E manera ku e ta formulá aworaki, mi ta kere ku. Si nos no realisá ku kompanianan, entre otro manera CPA, CPO i KTK, nos tin un sistema salarial ku ta strukturá i transparente. Tur funshon den e kompania ta definí te den detaye, nos tin asina yamá functieboek. Kada un funshon tin un kantidat di punto, e ta un método ku ta wòrdu usá internashonalmente, i a base di e puntonan ki e funshonnan ta haña un peso den e organisashon. I konforme e peso e ta kai den un schalering salarial. Pues mi ta papiando awor aki no di e entradanan mas haltu den e kompania so, pero henter e kompania. Pues, teniendo na kuenta tambe e, i mi ta kere esei ta un aspekto sumamente importante, no pa solamente CPA, KTK i CPO, pero e otro NVnan tambe, ku e servisio ku e kompanianan aki ta brinda ta servisionan vital pa nos komunidat. Pues, una bes ta bai introdusí un lei, ami lo konsider'é iresponsabel di mi banda si mi no hasi tur loke ta posibel pa entre otro sinta akinan awe i mustra ku si no tene kuenta ku e manera ku e lei ta formulá, ku e por tin konsekuenshanan muchu mas leu ku e meta original. Pues, mi ke tenele kòrtiku, loke sí mi ke bisa ta ku mi ta kombensí ku tin un manera pa introdusí e lei aki i logra e meta original, kual ta den e periodo ku nos ta biba den awor aki i e manera moderno ku otro paisnan tambe ta regulá nan kosnan, nos tambe por introdusí un lei pa bini ku e norma asina aki. Pero e manera ku e ta proponé awor aki, manera tur e koleganan ku a bini anterior ta indiká, e tini muchu collateral damage pa servisionan vital ku nos tur ta depende di dje den nos pais. Mi ke lag'é leta einan. Masha danki. Mi ke gradisí señor De Castro pa e disertashon. Mi kier a gradisí. Señor De Castro por a paga e mic pa mi? Aha, danki. Ok, mi kier a gradisí señor De Caster i tambe e direktor di KTK. Señor Royer pa e disertacion, anto mi ta bolbe schors pa dos minuut pa nos por sigui cu sindicatonan di CU, STK y STKO. Mi ta schors pa dos minuut. Mi ta reanudá e reunion. Nos ta sigui ku presentashon di sindikatonan di Aqualectra. Aqualectra tin tres sindikato, CU, STK i STKO. Mi a komprondé ku señor Martes. Señor Martes di sindikato CU lo duna un presentashon na nòmber di tur tres sindikato. Mi ta pasa palabra mesora pa señor Martes. Danki, señora presidente. Felis dia na tur nos honorabel parlamentarionan, pueblo completo cu ta sigui nos via di tur e medio di comunicacionnan. Dos siman pasa nos a acerca algun parlamentario y e dia ey algun esunnan cu nos a logra papia cune a primiti nos cu nan lo Hasi lo máksimo pa nos wòrdu skuchá den e loke ta drei rondó di e lei aki. Pa esaki nos ta masha gradisidu ku nos a haña e oportunidat awe. Señor Presidente, ami ta papiando awe na nòmber di e bloke sindikal di Aqualectra, ku ta representá dor di tres sindikato, CU, STKO i STK. Huntu ku mi mi tin señora Adriela Dirks, ku ta di STK i señor Franklin Girigori di STKO. Nos a bini di e forma aki dilanti pasobra nos ta kere ku si nos ke pa papia di un union, unidat, nos mes mester uni pa nos por pidi otro hasi esei. E ta bisto, mi ta kere bon duidelijk ku loke a bin dilanti awe via di mayoria di e oradornan ta papia, nos no ke bai kai den parti ripitishon, pasobra nos ta sinta awe komo representantenan di trahadó. Nos no a bini awe pa defendé niun direktor, nos no ta interesá na defendé esei pasobra esei nan tin sufisiente habilidat, konosementu pa hasi nan trabou di defendé nan kousa. Pero komo sindikato nos trabou ta di representá e tradónan, nos ku ta kai bou di nos cao. Pues mi ke mi a sali bisa esei ta pa e ta duidelijk pa atrobe manera un par di aña pasá e kos no bolbe kue un rumbo di ku sindikato ta bin defendé direktor stroba pa ku niun lei. Mi ta kere tur hende a duna awe den e sala aki for di djamars ku nan ta di akuerdo ke parti ku un lei mester bini, mi ta kere nos mester kai den ripitishon di esei. E lei mester bini. Pero nos tin ku defendé nos posishon komo trahadó. I komo trahadó nos ta papia aki di e yuitera, e parti di pueblo ku ta traha den nos kompanianan. Señor Presidente, dia nos a aserká e parlamentarionan ku mi a referí na dje na kuminsamentu, tur a bisa nos ku E intencion d'e ley no tabata pa influencia sobra trahadornan y haci daño na structura salarial di niun compania. Pero nos tin basta luna preocupa pasobra nos ta ta mira e ley ta bay bin y e cosnan cu ta wordo skibi si tabata ta buta nos como representante di trahador na alerta. Mi ta duna un ehemplo, den e e derde nota van wijziging di Raad van Advies, ora bo topa un frase ku ta bisa in de eerste overweging wordt directeuren vervangen door topfunctionarissen, medewerkers en adviseurs van de overheid. Anto e PD a wòrdu hinká den e lei tambe. Pa nos e frase ei ta duidelijk. Kisas bèrdat nos parlamento no no a pensa nunka ku e intenshon ta di mishi ku niun sobrá trahadó i tumba salaris di e kompania, pero fe ora bo hinka topfunctionarissen, medewerkers en adviseurs, mi ke focus riba esun meimei, medewerkers. I bo ta mir'é. Pasobra ora nos a tene de calculo, nos a sinti tambe den e dos dianan aki, inclusief e preguntanan ka bin dilanti, ku No ta comprende e diferencia mi ta kere entre salaris y loke nos ta yama inkomen den e documento. Cu e montante dele door di 12 no ta esey ta salaris. E loke nos ta papia di dje ta tur componente den dje, tur, tur, tur den dje. Anto fe ora bo hinka tur asini, bo ta hasi daño ku awor aki nos ta papia di un voorstel ku ta drenta den nos salarisstructuur di Aqualectra. Nos salarisstructuur den Aqualectra pa hasiele duidelijk p'esun efonan tambe ku ta tende. E ta basá a base di responsabilidat, e ta basá a base di responsabilidat kon bo ta krese den bo den bo funshon i un parti ta konosementu, estudio. No ta estudio so. Si nos bin ku un norma ku lo influenshá e salarisstructuur for di ariba, ku loke m'a papia hoy over di e struktura di e funshonnan den nos kompania, bo ta ña bo tin ku vries tur pa bo por kòrta bin abou. Pasobra e responsabilidatnan ta keda diferente pa kada kada un funshon, kada ekspertisio. Na 2019, 2020 nos a negoshá un cao ku nos kompania. E dia ei a laga hasi benchmark di nos salaris. Nos top funshonariosnan ku nos manera nos ke yama nan riba merkado a sali abou. E no ta haltu. Nos no ta ni de best, ni serka di de hoogste, pero ta esei ta e realidat. Pa motibu ku nos a drenta den e pandemia, situashon di pais, komo sindikatonan nos a tene kuenta ku esei. Nos no a pidi nèt nèt nada. Na e momento ei nos a uni komo sindikatonan pa defendé e kompania pa e kompania keda sólido riba su pia komo ku ora finansieramente nos tambe komo NV tabata ta haña sla di e pandemia práktikamente ta nos so ta tin ku bringa nos so. Nos a sakrifiká nos mes pasobra nos ta konsiente ku pa e kompania e tradó ta bon, e kompania mester ta bon. Nos tin años, años ta entregá komo tradó. Ta propaganda nos no ta sali hasi pafó i e ta krea un impreshon ku ta hopi dushi nos ta biba aki den i nos no ta sakrifiká. Komo ehemplo nos ta promé NV na Kòrsou ku a bai middenloon. Nos ta promé. E sla ei pa trahadó te awe nos tin koleganan ka ba nan sa kiko ta middenloon. Pero el a yuda finansieramente. Asina mi tin diferente kosnan ku nos a entregá kuido médiko, nos a entregá tur na bienestar di pais pa nos por bai kontribuí den un pòt general huntu ku pueblo. Dikon mi ta trese esei dilanti? Pasobra tin ora nos ta papia fásil di baha salaris di hende. Anto masha dia para bira na Kòrsou ku bo ta haña miedu di plania bo bida. Dikon bo ta haña miedu di plania bo bida? Bo ta tuma un desishon awe a base di bo entrada total, bo inkomen, no bo salaris. So ta esei banko ta wak. Bo ta disidí bo ta hasi un fiansa responsabel pa bo famia, sea un kas, un outo, dos outo, dependé kon bo famia tin kada den otro. Anto pa ora bo ta den pleno buelo ta buska modo di derumbá e avion ei. Bo ta keda manera kiko bo tin ku hasi awor. Bo no por drumi trankil, e trahadónan ta den tenshon tur ora, nan ta aserká nan a sindikato ku e preokupashonnan ei, pasobra nos a aserká nos gerensia puntr'el si implementá e lei aki manera e ta awor aki, kiko e ta nifiká pa salarionan den Aqualectra. Lo kuminsá na vries tur, anto mester bana ku 27% i mei. Mi ta kere si nos tur ku a yega di hasi un fiansa na banko sa ku bo entrada total baha ku 27% i mei, ta nos tur ta riba kaya. Mi ta kere tin un hende ku ta skapa e koi. Paso bo ta biba segun bo inkomen, no bo salario so. Señor Presidente, nos ta obligá na sali. Nos ta obligá na sali i trese e preokupashonnan aki, pasobra komo representante di e trahadónan nos no por hasi otro. Pero nos tin ku sali pa nos yunan tambe, nos generashon ku ta bini despues di nos. Pasobra den mi karera den Agualectra semper mi tabata tin problema ku ora tuma un medida bo ta bisa e hende aproba e medida aki i no wòri e ta konta pa bo p'esun ku drenta nobo. En ta konta pa bo. Bai di akuerdo kuné, en ta konta pa bo. Man'é kos ku nos no tin yu, nos no tin ruman, nos no tin subrinu, subrina ku lo bin despues. Ami komo tata di famia no ta dispuesto na daña futuro pa mi yu. Pues mi ke trese awe un otro senario ku kisas boso no a tende den e dianan aki, pero ta e parti di di nos e teknik ku nos ta representá. Na Kòrsou n'e momentonan aki nos no tin un bon loke nos ta bisa na hulandes doorstroming fe skol pa nos hóbennan ku ta ku tin afinidat tékniko. Komo kompania nos ta struggle ke koi pa bo haña un hende studiá pasobra bo ta bai traha ku sistemanan kompliká, bo mester por komprondé sierto materia. Bo no ta haña na drechi. Nos generashon nobo ta keda desampará. Ora mi mira e struktura ku tin pa nan por kana yega mañan djus ke den un kompania manera Agualectra por ehemplo, defisiente, defisiente. Tambe ta un kos ku lo mester hasi algu na dje. Pero esunnan ku logra pasa dor di e e e net ei, mayoria bia komo mayor bo ta paga, hasi esfuerso, manda e mucha afó, nos ta buta nan riba para blau, nan ta bai, ora nan ta kla ku nan mira den teknik kiko nan por bin gana, bo mes ta bisa nan komo tata no bin. Anto ta hopi mayor tin ta si'e kaba. Hopi bia nos ta diskutí dikon nos hendenan no ta bin bèk. Bon, mi por duna un splikashon chikí. Pasobra nos komo tata ta bisa nan no bin. Pasobra kaminda ami ta sufri, pakiko mi ke mi yu tambe bin sufri? Pues, e konseho ta, Mi yu, si bo haña un wowo blou koló kla kiko kiko kasa ayariba, bo keda ayariba numa. Aki no. Anto, ora bo bin aki, nos mes ta bati otro, nos mes ta bringa ku otro. Esaki ta e motibu ku tin di nos ku ta kontra di koho. Pasobra esaki ta loke ta skibí, anto akinan e ta kuminsá baha e nivel di bida di Kòrsou. Ami no lo enjoy likidá esun te ariba pa mi tin goso, paso e ta gana salarios lucrativo, nos ta hasiele dje grave ei, ku mañan Dios ke esun chikitu tambe ta kai aden. Ki goso tin ku bo ta basha e struktura abou komo pais, krea un senario nada antrekkelijk pa nos hendenan lokal? Mi ta spesifiká akinan e palabra lokal. Komo Agualectra, mi ta kere nos ta mas ku 95% yui tera. No ta hende straño nos ta. Ta yui tera nos ta. Pues, bisando esei, ora mi bisa ku nos ta yui tera, mi no ta kere nos tin ku sigui na Kòrsou hasi daño na nos mes. Mensahe ku lo nos por duna komo sindikato, en bèrdat evaluá tin kos ki bi den e lei ku bo ta mira e intenshon, nos hendenan ta haña un opdracht ku no ta di nos hendenan ku no gusta nos mes pa hasi daño na nos hendenan. Pasobra mester ba e nivel di bida na moda ku nan por bai Hulanda kalor ku ta djis ban di nos aki ta bira antrekkelijk. Laga nos papia kos maneta den enseñansa nos ta mir'é. Nos meneer di skolnan, juffrouw di skolnan nan ta bai Hulanda kalor ku ta nos bisiña. Pasobra ei e kondishonnan ta mihó. Mi no ta kere ta esei nos ke pa pasa den e otro kompanianan aki pasobra si bo ta sinti, si bo no por ni biba na pas riba bo isla, ta esei bo tin ku hasi ori. Manera mi a bisa ori, bo ta hasi gastu, bo ta hasi finansiamentunan responsabel. Anto despues dos aña ku bo ta ful ful den dje, sinku aña, dies aña, na mitar kaminda ta bai, lo bo tin ku entregá bo kas, bende bo kas, hinka e outo aden, so bo no por kubri nada mas. Pues e mensahe ku nos ke trese na nos honorabel parlamentarionan ta, please, Ta p'esei awe nos a bin, nos a tres sindikato, nos kada un tin nos interes. Pero e interes prinsipal pakiko nos ta aki den huntu ta ke tradónan ta nos tradónan, ta nos miembronan. Seka bosan, nos tur ta bosnan ondergeschiktenan. Ta bosan tin ku kuida nos. Bosan ta the last line of defense. Nos sigui dividí. Grupo A kontra grupo B, partido A kontra partido B, trahadó di NV kontra ámtenar, pasobra si awor aki e sintimentu ta pasa e kos riba e gain'ei pa kaba pa nos haña mil, 1700 piko florin, have gehad. Enton nos ta kibra henter e pais, nos ta kibra tur futuro. Pasobra nos ta dividí den tur kos, religion, whatever, tur tópiko. E siman ki mi a tende esun siñá, esun ménos siñá, esun pober, esun ku haña chèns, esun ku haña no chèns. Hè, hè! Dikon? Tur kos nos tin ku separá. Tur kos nos tin ku pinta negativo asini. Sí, tin hopi kos di hasi, tin hopi kos di drecha. Pero drecha no ke men di hasi tur hende miserabel paso tin un grupo ku no ta bon. Al kontrario, nos tin ku hisa esun ku no ta bon. Ah, esei tin bonus, mester kit'é. Dikon nos no ta pensa ku nan tambe meresé di haña bonus? E pensamentu ei ta destruyendo nos. Nos ta keda wak grupo A, grupo B, grupo C, grupo D, pero na final ta henter e pakete ta bai abou. Nos ta bira un isla ku ku subi Facebook. Odio total. Asina nos ta basha veneno riba otro. Ami koe ta duel mi mira. Pasobra ami si no ta tuma e actitud di mi no ta subli e plataformanan ei, anto mi ta ignora. Sobra riba dje bo ta mira kiko bo tin. E pida aki ta personal di mi di mi so. E no ta di opinion di mi koleganan. Pero m'a yega dje leu i n'a kere ku si Hesus bin bèk na mundu ora e kuminsá trese palabranan dilanti nos lo mat'é riba Facebook. Paso ta nada no ta bon. Nada no ta bon. Señor Presidente, nos ke tene kòrtiku pasobra mane nos a bisa hopi di e puntonan a wòrdu trese dilanti, mi ta kere nan maria bosan ku tur informashon ei, bosnan mester mas, pero atrobe kòrda riba nos, kòrda riba nos, kòrda riba nos generashon ku ta bezig ta studia. Techniek, Dios laga. isla bin bèk. Paso si no, kiko ta sobra pa nos hóbennan ku tin afinidat tékniko? Tur por traha di Aqualectra. Paso asta esei nan ta bisa nos tin ku bira mas chikí. Ekspertisio, trabou vital, Den periodo aki mi koleganan a komprondé kiko ke men trabou vital. Hopi bia bo ta splik'ele aña lan largu, pero ora tur hende ta prepará pa safeguard nan kas, den periodo di pandemia nan ta skonde fe otro, nos no por hasi koi. Nos ta sali. Tur hende ta bai links, nos so ta bai rèks. So ta awor nos sa kiko ta vida vital. Anto ta masha hopi tin. No ta nos funshonnan so. Masha hopi tin. Por ultimo, no laga intenshonnan ajena nos vur uit nan agenda kibra nos luga. Ami nunka min biba fe di Kòrsou. Anto no tin niun pais na mundu ku ta trèk mi atenshon pa biba na dje. Tur ta dushi pa keiru. Despues un siman, dos siman mi ke bin mi lugá bèk. Pero nos tin ku zòrg pa esaki ta dushi tambe. No tin mas desagradabel pa bo kas, no ta un lugá ku bo ta sinti bo bon den dje. Kòrda riba eseinan. Kòrda riba nos ku no tin gana di bai. Ku nos a hinka tur nos esfuerso, tur nos konosementu pa e pais. No ta nos so, tin mas. Kòrda riba nos. Danki, señor presidente. Danki, señor Martes. Mi ke gradisí e tres sindikatonan ku a uni awe meinta, CU, STK i STKO. Mi ke gradisí señor Martes pa e disertashon i tambe señor Girigori i tambe señora Job Dirks. Masha masha danki. Asina nos a yega na final tambe di e presentashonnan di Tur nos invitadonan pa awe mehinta. Nos ta ban habri e unico tanda. Aha, señor Girigor, señor Osepa. Sí, señora presidente, danki pa e palabra. Eigenlijk mi tin un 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 vraagpunt cu ta lo siguiente. Na kuminsamentu di e reunion nos a nos a bisa ku kada ta nos lo bai tin un tanda di dies minüt. Anto mi konosé e reglamentonan di òrdu un tiki sí, pero mi ta puntra mi mes despues di tende tur e presentashonnan ku tabata tin, ku ta kasi shete presentashon, ku e dies minüt ei ku nos a akordá lo yuda nos òf ku nos no por bin ku un proposishon pa amplia e dies minüt ei. Hasié diesinku por ehèmpel. Danki señor Osepa. Eigenlijk no por hasiele. Eigenlijk mester hasiele djamars ku e reunion a kuminsá. E reunion ta un reunion di schors. Dus meimei di reunion nos no por hasi e kambionan ei. Dus mester a hasiele djamars. Dus awe nos tin ku bai ku dies numa. Bon, mi ta habri e úniko tanda, mi ta duna palabra na señor Duran. Danki, señora presidente. Un felis dia pa tur mi koleganan, un felis dia tambe pa tur esnan ku a bin representá e diferente NV'snan di gobièrnu. Den siguimentu dje reunion LV Normering Topinkomens Curaçao. Bon, mi ke sali esena aki, señor presidente. Na momento ku dos aña pasá a presentá tur e tipo di medidanan di sanashon relashoná ku e pandemia ku a drenta, den un reunion públiko riba interkambionan basta amplio i pisá ku tabata tin den e sala aki, m'a trese algu dilanti ku Den mi pensamentu e temp ei lo tabata bon, pero logicamente e no a cay den masha bon tera aquellos tiempos. Anto awor aki cu bo ta mira tur e deliberacion y discusionnan aki bo ta bisa, toch den cierto sentido mihor la bay asina. Anto awe meinta mi tabata tende un entrevista cu señor Sluis, anto maya su punto di bista asina tremendo. ku mi tin ku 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 sekund'é pasobra ta netamente mesun pensamentu ku mi ta tin akeyos tiempos na binti binti na momento ku nos a disertá den e sala aki. Dado momento si en bes di ambtenarnan so, parlamentarionan so, ministernan so a entregá, Ku lo no tabata mihó, señora Presidente, pa a bini un tipo di crisisheffing. Esei ta loke ami a proponé e tempu ei. Un crisisheffing sinku i òf deliberashon 10%, kaminda tur, tur, pero tur, tur hende lo a kontribuí. Anto ora nos lo papia di solidaridat. Anto lo es un frase ku mi a gusta masha hopi mes, ku mi tin ku ripití, Mihó hopi paga tiki ku tiki paga hopi. E ta bèrdat. Mi a dun'é tur rason pasobra ta netamente e pensamentu ku mi ta tin i ku mi a disertá den e sala aki, e mesun pensamentu pa por fabor ba na un crisisheffing general kaminda tur hende ta entregá algu, sea un sinku òf un 10%, esei ta diskutibel. Pero esei no a wòrdu aprobá i nos a bai na e sistemanan aki. Kon baña bo ku dado momento e promé nan ku a entregá tabata parlamentarionan ku 25%. Ku trouwens loke nos tur sa ku ta popularmente kaba ku nan a indiká na nos ku esaki lo tuma lugá te na 2023. Pero despues a ser indiká na nos ku esaki lo ser evaluá, anto awor ki nos haña e kuki riba mesa presentá kaminda nan a bisa nos e ta pa tempu indefiní, ke men nos no sa te ki dia nos lo tin ku entregá. Solidaridat di parti di parlamentarionan. Awor mi ta puntra mi mes, dado momento, promé ku mi bai na mi preguntanan, Bo ta mira hopi doló ta bin dilanti, nos por a kabi tende señor Martes di representashon di sindikatonan trese e dolónan dilanti bèrdat, indikando ku e doló trouwens ta ful komprendibel señora presidente no, na momento ku parlamentarionan a entrega 25% òf esei a bin dilanti Ta den tur ruki pa sali tende ta bon pa nan, drùch pa nan. Mester a kita mas fei nan mes. Nan ta gana muchu sèn. Mester kita 50% mes fei nan. Mi sa ku mi koleganan ta na altura di e gritunan ei, pero ta gritunan ku a zona masha pisá mes. Tantu den korant, na emisoranan, den tur tipo di programanan, etcetera a indiká ku 25 ta tiki mes, 50 nan mester a kita fei nan. Lubidando ku un parlamentario unu e no ta kai i i bou di e lei aki e no por kai nunka bou di dje, di lokual mi a tende esei tambe bisa awe den sala kaminda ku a bisa ku parlamentarionan tambe mester bai kai bou dje lei aki pero nunka un parlamentario no gana mas tantu ku un prome minister. Nunka. Es mas, nunka un parlamentario no a gana mas tantu ku un prome minister i e parlamentario ta e prome ku a entregá 25% por sierto a base di solidaridat. Pero e solidaridat ora bo tuma nota ke no ta general. E tabata parlamentarionan so, ministernan so, ambtenarnan so ku nan 12.5%. Anto ora bo puntra bo mes ku na momento bèrdat ku ora a bin e plakanan for di Hulanda pa a kontribuí, el a bin pa netamente paga parlamentarionan ku ambtenarnan so ku ta esnan ka entregá. No, tòg? El a bin pa sana henter un komunidat. Anto, pa mi bai bèk na loke mi tabata indiká awor ei ku mi a tende señor Martes tambe indiká, ku nan tambe ta tata di famia. Bèrdat, nos tin komprenshon pa tur e dolónan ei, pero kòrda ku e lei aki no ta konta pa trahadó, e no ta konta pa esnan ku ta gana ménos ku un promé minister. Anto di loke señor Martes ta trese dilanti e ora ei, no ta cuadra cu eigenlijk mi tin esaki como pregunta tambe, si dado momento e ley aki bini na vigor, cu dado momento e ta bay afecta of e ta bay tin repercusion riba perdida di placa riba salarionan di directornan di compania, Dikon e trahadó tin ku bai sufri kaminda e trahadó no ta kai bou di e lei di normering pasobra e no ta gana mas tantu ku un prome minister? Dus e no ta kuadra. ku loke eigenlijk a bini dilanti. Mi ke papia un tiki di parlamentarionan awe pasobra nan ta bisa si suku no papia di su mes, yo no ta papia di suku. Pero e doló ku nos tin komo parlamentario yo no trese nunka dilanti. Ani nos mes komo parlamentario. Nos a pèrdè òmde na bei 2000 florin riba nos salaris. Den su totalidat un parlamentario, un parlamentario aparte di tin su gastunan, pasobra un parlamentario tambe tin famia, tambe ta tata ku mama di famia. E ta yuda pueblo constantemente. Ami, si mi por papia di mi, mi sa di demas coleganan ta gasta minimo mil, mil cincucien florin na yuda pueblo paga luz, paga awa, etcetera, etcetera. Tur luna, corecto. Ke men, na banda ei bo tin cu pone acerca cu bo perde 25% di bo salario, bo tin cu pone e gasto tambe cu mensualmente ya bo a custumbra di yuda bo pueblo cune. Anto mi tin sigur ku djis aki rato mayoria parlamentario por akordá loke mi ta indikando pasobra no ta un fantasia, no ta fo'i mi duim mi ta bezig zuig un kos djis pa un a víktima, absolutamente ku no. Dus mi ta komprondé doló di tur hende, mishimentu den salario di hende ta duru, nos yun no ke. Niun hende no ke pasobra bo ta biba na nivel di un salario ku bo ta gana, esei nos tur ta komprondé i e ta un realidat. Pero ora nos ta papia di entrega, ami ta kere ku ta un sektor so tin ku entregá, mi ta kere entrega ta un komunidat mester karg'é i ta p'esei mi a papia loke mi a indiká Den mi introdukshon ku pa mi henter e asuntu aki mester tabata un asuntu di entrega full, 10% crisisheffing, 5% esei la keda na diskushon, 5%, 10% di crisisheffing. Generalmente tur el a entrega fo'i top inkomennan te esun di mas abou. Tur hende la entrega algu atrobe e liña, e lema, ami ke yama un lema, Mihó hopi paga tiki ku tiki paga hopi. Mi ta bai na mi preguntanan, pasobra e tempu no ta hopi. Señora Presidente. Esaki ta pa Banko Sentral direktamente. Kiko tabata e motibu ku kuerponan di direktornan entregá 42% di nan salario na final di 2017? I kon bin a ba di miembronan di hunta di maneho na 2021 ku 25%? Tabata tin un motibu n'esaki? Nos a komprendé ku Banko Sentral ta den problema finansiero? E ta kuadra ku bèrdat? Ta bon pa nos tende djesei. Si e direktor, esaki ta general, si e direktor entregá algu, mi ta bini bèk riba e mesun kos ku awor ei eigenlik m'a pasa un tiki riba dje kaba ku señor Martes a indiká, si e direktor entregá algu di su salario, dikon lo e dikon lo e afektá henter e organisashon? Si ta gobièrnu ta paga ekspertonan etsetera etsetera. Kon ta ku e dividendo ku tin ku entregá na gobièrnu? M'a komprendé ku esei no ta esun ku ta ganando mihó. M'a komprendé ku tin kompania no a entregá esei at all. Pa años caba. Maya señal di señor presidente, mi ta want'é te kinan, mi ta keda pendiente pa djis ki rato e contesta pa mi por sigui den segundo tanda. Pero danki. No, no tin berdad. Pa mi e contesta. Danki señor presidente. Danki señor Doran. Mi ta pasa palabra pa señor Carolina. Danki, señor presidente. Señor presidente, mi tambe ke yama un bon dia na mi koleganan parlamentario den sala. Un bon dia na tur e NV's-nan i fundashonnan di gobièrnu i tambe nan komitiva. Un bon dia na tur esnan sintá den tribuna. Un bon dia na sindikatonan. I tambe, señor presidente, nos no por lubidá tur esnan ku ta skucha i sigui nos na un otro òf medionan di komunikashon. Señor presidente, awe nos ta sigui ku e segunda parti pa loke ta trata deliberashon ku ekspertonan enkuanto tèksisnan briefing riba e lei di norma di topinkomensnan pa loke ta trata tèksisnan briefing. Señor presidente, laga mi gradisí pa tur e presentashonnan di nos profeshonalnan i señor presidente mi ta hopi hopi kontentu. di tende awe di e diferente NV i fundashonnan, Banko Sentral i tambe sindikatonan uní ku nan ta di akuerdo ku mester mester bini ku un normering, pero esaki mester ta den balansa, hustu i aplikabel. Eigenlijk, señor presidente, mi tin ku bisa ku awe mi no tabata ta pa presensiá pa bini e reunion aki, pasobra ya djamas kaba, señor presidente, den e promé tekstnan brievennan ku Parlamento haña serka gerensia di Aqualectra, BTP, Curoil i tambe ADC, Parlamento por a haña un bista ku e kos aki manera el a sosodé, e no mester a sosodé asina aki i a mustra ta kon e mester a sosodé, señor presidente. Manera e ta bayendo n'e momentonan aki, e no ta bon, señor presidente, i no ta manera Hulanda òf Koho ke, señor presidente, nos tin ku bai. Anto, señor presidente, kere mi asi no se hase ku nos profeshonalnan. Señor presidente, manera frakshon di MFK a trese djamas último dilanti riba e lei aki, e lei aki, señor presidente, ta manera lamunchi. E lei aki ta tur bruá i, señor presidente, e lei aki mester di un revishon muy profundo i, señor presidente, ni por kopia Hulanda sin mas riba e normering top inkomens. Señor presidente, m'a kansa di tende kòrta, kòrta, kòrta. Anto e pregunta ta ki dia nos ta papia di krese? Señor presidente, si nos sigui kòrta, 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 un di e dianan aki, señor presidente, nos ta bai den pobresa. Anto un pobresa grandi, di kual, señor presidente, estadístika ta mustra ku Kòrsou ta bayendo den e direkshon aki kaba. Anto, señor presidente, manera bo a bisa mas último, nos ta kopia tur kos ku tin problema fo'i Hulanda i di e kosnan bon nos ta sera wowo pa esakinan. Anto, señor presidente, mi a duna un ehèmpel di esaki riba e parti di e leinan sosial di Hulanda. Ki dia nos ta kopia esakinan i pa riba un dia nos tin un bon onderstand, un bon penshun di bies, un bon sueldo minimo pa nos hendenan. Anto señor presidente kere mi asina ki poko poko pero sigur Kòrsou ta kuminsá avansá bai dilanti. Anto señor presidente manera mi a bisa ya kaba nos a komprende ku e lei di normering aki no ta bon kalkulá i esaki mester ta sigur sigur bon den balansa i no por bini ku un norma pa djis bisa ku a baha salarionan di e top inkomersnan. I señor presidente i tin hopi kos pa tene kuenta kuné pa e lei aki ta den balansa. Tambe, señor presidente, e ley ta discriminatorio. Na Hulanda nan ta papia di shete aña y na Corsou e ley ta papia di dos aña pa pa afbouw. Tambe, señor presidente, e ley normering aki di topinkomens ta crea des desigualdad y tambe desbalance. Anto, señor presidente, si bay corte, manera nos ta comprende djamas cu e ley aki, e ley di normering aki, manera e ta, gobierno lo perde. Pasobra propiedad, señor presidente, salario di hende, eigendomsrecht, ta un derecho fundamental. Señor Presidente, ley aki tin consecuencia pa henter e structura salarial di e mayoria companianan y fundacionnan. Nos por atende den e presentacionnan cu a bin dilanti awe tambe. Señor Presidente, cu e ley aki salarionan lo keda di vries pa semper. Señor Presidente, e ley aki e tin consecuencia pa nos economia tambe, pasobra e forsa di compra ta bay baha den saco di e trahadornan. Señor Presidente, Un preokupashon tur dia ku nos ta tende ora ku nos yunan hóbennan ta bin studia afó, speechnan bunita, kòrda ku nos ta warda bosan a regresá bosan pais bèk. Anto señor presidente kere mi ku e lei aki bo no ta bai haña nos yunan di tera profeshonal ta bin Kòrsou mas. Ya kaba e e kaso kaba. Anto señor presidente e lei aki manera e ta e ta bai demotivá e trabounan ku mester wòrdu ehersé pasobra señor presidente un dje motibunan ku un empleado no ta haña gana di bai su boka di trabou pasobra e salario ta bou. Señor presidente pa loke ta trata privasidat m'a trese djaluna dilanti Ta bon ku parlamento por haña maske ta ter inzage e salarionan tambe kondishon laboralnan di e NV-nan i stichtingnan. Pasobra señor presidente ke tu bai tin un broyo eifonan ku ta masha hopi plaka e tops inkomensnan aki ta gana. Ayer den un top show señor presidente nan a papia di shen piku mil. Ma spanta. Ta prome bia mi a tende kos señor presidente ku tin Director di NV of di fundacionnan ta gana shen pico mil. Ta hopi sen, señor presidente. Banda di esey tambe, señor presidente, nos ta comprende cu tin NV'snan ta paga dertiende maand, veertiende maand, vijftiende maand. Anto, señor presidente, mi tin gana di sa ta cua dje compania kisas mi tambe por solicita pa mey un trabao eynan. Ke mende ta bon, señor presidente, ku nos pon esaki ta ter inzage, anto bo ta kria pa ekspreshon manera mi kolega Doran a bisa hoy, ku nan ta bisa ku nan ta gana hopi sèn, nan ta sinbèrgwensa, nan ta ladron, nan ta biba dushi, etsetera, etsetera. Señor presidente, mi tin un remarke mas. Mi no sa kiko nos ta pensa ku por ta, señor presidente, nos mester wak un fiskalista ku ta bai over di belasting ku por duna un presentashon i kisas ku esaki lo ta bentahoso pa e kondishonnan laboral pasobra fiskalmente, señor presidente, nan por skapa hopi belasting debí ku ora bo ta gana hopi ku bo tin un salario top, bo ta paga kasi 50% na belasting. Anto si nan por bah'é, señor presidente, dor di paga un penshun na modo di bisa mas haltu òf den entre otro bo arbeid sekundario secundaire voorwaarden, mi ta kere, señor presidente, lo ta hopi bon. Mi no sa kiko nos ta pensa pa ku esaki. Anto, señor presidente, un otro remarke ku mi tin ta ku lo ta bon pa parlamento i por ta gobièrnu tambe huntu ku algun di e tòp ámtenarnan aki, profeshonalnan, nos profeshonalnan, forma un komishon pa asina nos ban sigui di riba e tema aki di e lei di tòpinkomers i pa nos wak ta kon si e rebaho mester ta. Anto, señor presidente, mi ta kere tambe lo ta bon pa gobièrnu mes tambe kuminsá hasi uso di nos profeshonalnan pa konsehá nos riba un posibel solushon, señor presidente, ku nos mester na e momentunan aki pa enfrentá e gobièrnu di di Reino Hulandes pa loke ta trata koho pa ku posibel solushonnan, pasobra, señor presidente, manera nos ta bai aki E no ta bon, señor presidente. Mi ta kere pa pregunta, remarkenan pa loke ta trata riba e tema aki, señor presidente. Mi ta keda te akinan y masha masha danki pa e antencion. Tur cos bon. Danki, señor Carolina. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Cruz. Danki, señora presidente. Un feliz dia na mi colega parlamentarionan y tur e representantenan di tur e diferente NV'snan y tur hende cu ta sigui nos via diferente plataforma. Señora presidente, awe nos t'ey pa tende expertonan riba e e LV normering stopinkomensnan nan opinion di esaki y pa nos como parlamentarionan tambe por duna nos pensamentonan riba esaki. Señor presidente, mi ta kere cu Dia e e topico a subi mesa algun aña pasa caba cu gobierno a bisa cu mester bin cu un ley pa cap salarisnan di directornan di. overheid NV's nan. Mi no ta kere ku e idea tabata ta pa mishi ku esnan ku ta gana 300, 400 mil florin pa aña. Mi ta kere e geest tabata mas tantu pa esnan ku ta bula mei miyon bay mishi ku un miyon. E salarisnan lokura ku tin mi ta tende ta tin riba kai fonan. Pero laga nos ta honesto ku otro, e e salaris absorbente absorbente haltu nei ta nos politiconan mes ta responsabel pa esaki. Gobiernonan di turno di hopi aña, Raad van Commissarisnan di hopi aña, nan tur ta responsabel pa e e e e groei scheef aki atrabes di añanan. Pero señor presidente mi tambe ta bin of mi ta bini di sector priva, anto mi ta compronde cu pa top management ta hopi dificil pa haña hende aki na Kòrsou. Anto sigur si bo ta papia di sectornan manera un aviacion ku mester di hendenan hopi specifico ku kas na Kòrsou bo no ta haña. Sorry mi ta komprendé ku si bo mester bai kèp nan salaris pa un dos i piko mil, tres i piko mil florin pa aña, bo no ta bai hende. Dus mi ta eens i mi ta kontento di tende ku tur kompania, tur hende ku den ta bisa ku nan ta eens ku mester bin un norma, pero laga e ta balansá si. Balansá ku Kòrsou nos NV's-nan por sigui haña nos direktornan, nos top management kualifiká aki na Kòrsou. I apesar di esei ami no ta eens ku e mester tacha full salarishuis dus di direktornan bin abou. Pastor mi ta bisa e idea tabata ta segun mi anto pa direktornan ku ta gana hopi sèn mei miyon bai kue un miyon florin pa aña i no pa esnan empleadonan di e kompanianan aki. Tambe, señor presidente, e overbrugsperiode di dos aña e no ta realístiko. En bo por exigí di un hende ku ta gana mas ku mei miyon baha bai bai hele despues di dos aña pa e gana dos i pico miyon. E no ta realístiko. E koe mester ta mas alto. Kuantu? Esei tin ku bai wak ainda, pero dos aña mi no ta haña realístiko tampoko. Dus sorry pa finalisá, señor presidente, mi ta bolbe bisa e lei ke tin ku bini, pero e mester ta balansá i realístiko. Danki, señor presidente. Danki, señor Cruz. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Martina. Dank señor presidente, di mi parti tambe un bon dia na coleganan, personal di Griffie, tur esnan cu ta sigui nos via un of otro media di comunicacion y un danki especial na comitivonan di Banco Central, Airport Holding, CPA, KTK, Caribbean Air Navigation Service Provider, Curinde y Sindicato CEU. Señor Presidente, nos ta trata awe e, ban bisa, e continuacion di deliberacion cu expertonan en cuanto Technische Briefing Ontwerplandsverordening houdende vaststelling van regels voor onderwijsgelieerde entiteiten, nos ta bisa e normering top inkomens. Y señor Presidente, locual ta hopi interesante pa constata ta basicamente cu tur e diferente entidadnan ta mandando mesun mensahe y laga nos ripiti e mensahe pa wak si nos a comprende e mensahe. Uno, tur ta di acuerdo cu tin normering, pero tur ta bisa tambe cu e normering mester ta balansa y mester ta husto. Tur ta bisa tambe e manera con calcula e normering mester ta corecto. Ta nifiká ku na e momentunan aki e no ta korekto i tin di nan ta duna sierto ehèmpel. Kisas parti di solushon ta pa bo separá lokual ta salaris for di sekundêre arbeidsvoorwaarden. Nos ta kere si bo separá e dos kosnan ei bo ta hopi serka di un solushon. Tambe tur a trece dilanti y mi a gusta e palabra one size doesn't fit all, no ta one size fits all, ta nifica cu toch cada compania tin su particularidad cu bo mester tene cuenta cune tambe den e manera como ta construi e salario y a consecuencia di esey henter e salarishuis. Tambe a trece dilanti cu tin cierto derechonan adkeri manera ontslagvergoeding con ta deal cu esey, e eerbiedigheidsbeginsel wordo trece dilanti. E transicion, na momento cu bo bin cu un ley bo tin un transicion y dos aña ta hopi perta. Hulanda a conoce shete aña tur cosnan ya bin dilanti anto ami ta bisa kisas mester pone dies aña pasobra ora bo pone dies aña di mes bo a elimina hopi problema caba door di natuurlijk afvloeiing si mi wak e na modo di bisa e edad promedio di nos directornan. Tambe E mester balansa, bon kalkulá, etcetera. Kimendi, señor presidente, mi ta kere lokual ta hopi interesante dje technische briefing aki i ta hopi importante ku un zonido hopi uniforme a wòrdu tresé dilanti di na momento ku bo introdusí e lei esnan ku ta wòrdu afektá. Sigur sigur e forma elocuente con sindicato a trece dilanti no solamente con e ley ta afecta pero diferente otro cos y entre otro uni y mi por bisa cu en berdad e mensahe cu a bini parlamento awe ta un mensahe di union. Ke decir señor presidente nos a trece hopi cos dilanti djamarsa ey. Mi no ta bai kai den repeticion pero rapidamente como parlamento nos ta ey pa na momento cu bo bin cu un ley e ley ta cumpli cu cierto principionan, rechts rechtszekerheidsbeginsel, eerlijkheidsbeginsel, detriment de pouvoir a wordo yama, ta mende pa nos por aplica tur e Prinsipionan aki pa na momento ku bo introdusí e lei, e lei ta bisa por ta un bon lei, nos ta kere ku tin hopi trabou pa hasi. Tur e diferente entidatnan a trese nan rekomendashonnan dilanti ke men di nos ta kere awor aki tin trabou pa gobièrnu, pa gobièrnu tuma nota di e position paper, tuma nota di e diferente puntonan ku a bini dilanti, tuma nota di e diferente diskursonan ku a wòrdu hasi den e sala aki i den e kaso aki nos ta bibando den un reino kaminda tin un pais ta bai nos dilanti, señor presidente, esei ta Aruba i nan a hasi kambio. Netamente kosnan ku ta primi ku ta e overgangsperiode hasi kambio. Un otro kos ku ta primi ta e kalkulo hasi kambio, e montante a subi. I nos ta kere ta hopi bon pa nos tira un bista kiko a sosode einan, dikon a sosode, kon bin nan a yega na e kalkulonan ei, Pasobra nan tambe tin e dolónan manera a ser vociferá akinan. Anto ku esei, ku esei, señor presidente, mi ta kere dies minuut ta mas ku sufisiente pasobra e mensahe ta kla, e presentashonnan ta al kaso, profeshonal hasi, e mensahe awor aki ta e preokupashonnan ta riba mesa. Tin solushon, te boluntat mester t'ei pa yega na solushon al final, di tal forma ku despues di un revishon e lei bini kinanan, nos por trata e lei i ora e lei wòrdu aprobá nos tin nos por ta konfortabel tambe ku tur esnan ku a trese nan preokupashonnan dilanti di un forma òf otro a tene kuenta kuné den e vershon adaptá di e lei. En todo kaso, frakshon di man t'esei nos lo hasi nos esfuerso pa nos yega na dje. Señor Presidente, nos ta keda te kinanan i masha masha danki pa e palabra. Danki señor Martina. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Calmes. Danki presidente. Señora presidente, nos ta cuminsa bisa cu trabao pa Corsou no tin pregunta. Dicon? So mas bien nos tin palabranan di sosten y elogio na e companianan anonimo di gobierno aki, tur e profesionalnan cu ta traha den e areanan aki. Señora presidente. Nos no tin pregunta riba e parti tékniko tampoko, so esei den un otro reunion nos lo atendé riba e aspektonan tékniko pa loke ta trata e lei. Pero sí, señora Presidente, nos ke para ketu na algun punto. Señora Presidente, nos ta invitá e profeshonalnan den e sala aki pa nan por bin papia i trese nan punto di bista riba e lei aki. Anto nan a papia. Nan a papia. Anto, señor Presidente, mi punto ta, cuidou pa mañan cu Dios ke politicamente nos ta ataca nan. Cuidou pa mañan cu Dios ke nos ta haci politica barata den prensa riba loke nan a trece. Anto, di mes rosea mi ta bisa Dios laga nunca ami bira director di un dje companianan ey. Pasobra kere mi ora mi tende politiconan papia tin ora dje companianan ey. No, no politiconan awor so. Esnan ta tei prome cu nos tur tambe. Si ta ami ta director, e forma cu mi ta drenta den entrevista y papia ta laga pueblo mira cu bo falta di conocemento ta brota. Pasobra como politiconan nos tur tin acceso pa yega bay haci bishita y tuma informacion. Pero nos ta scoge populismo pa bati kibra. Ora bo tin rason, bo tin rason. Ami ki cuestiona cu nan no ta manda nan ami a rekening nan na tempu bou di Minister Gijsbertha, anto nan e oido a yega. Anto tur a cuminsa cumpli. Asina ta funciona, riba un base cu bo por para riba. Ken ta gana bou pisen? Ken ta gorta nos gasolin? Esun ta horta nos coriente? P'esei bo tin ku hasi na drechi, manda bo karta na e minister konserní, hasi bo bishita, anto trese kos na drechi profeshonal dilanti. Señora Presidente, un otro punto, solidaridat. Mirando ku nos ta papia di solidaridat fo'i kuminsamentu e trayekto aki, mi ta subi mi speed pa soportá minutonan ta yega. Señor Presidente, promé ku tur e kosnan aki a kuminsá, Parlamento, anto esaki mi mes suku no ta wara pa yu hende sali, no ta wara yu hende gab'é, pasobra si no ta wòrdu gabá, tur un moshon ku mi persona bin kuné, kaminda Parlamento sali entregá 10% di su presupuesto dos aña tras otro, promé ku kuenti kòrtamentu den salario ku 25% ku 12,5 tur a bin. Ni esei gobernashon hulandes no a tene kuenta kuné mes. Ya caba pa bo cuminsa mira cu no ta e intencion di solidaridad nan para riba dje, pero ta loke señor Knops a bisa, baha bo sa nivel di bida mescos cu Caribe. Un luz ta cende. Papiando di solidaridad, Presidente, ta p'esey mi tin e rode doek tambe na mi man rechts awe. Ta pa mi demostra solidaridad cu e buronan na Hulanda. Pasobra tur loke nan ta haci aya nan ker por haci aki. Anto nan ta bin un beki p'e tiki cu nos ta haci tambe aki nan na den parti di boerderij. Meskos ku nan ta hasiendo ku e topinkomstenbelasting. Men di trabou por sou ta kana un liña si òf nos ta solidario òf nos ta solidario. Ku hende bibi un ora si un ora no, te ku nan tin pueblo fadá di politikonan. Señor Presidente, ora mi no tei den e sala aki ta mèldu prensa, ora mi bai biaha ta mèldu prensa. Señor Presidente, Ami no ta komprende. Ami ta komprende nko. Pasobra ora mi tei, anto ku mi papia no gusta. Ora mi kuminsá bisa kon nan stret, no gusta. Awor, señor presidente, mi ke pa hasi un anotashon, mark'é un kaminda, ku ayera ora ta tin komportashon di kleuterklas aki den tampoko mi no ta tei. Mi no ta ta parti di dje klas. Yo ta hopi stret ku mi koleganan. Señor Presidente, e aire orgánico ta drentando e sala aki. Nos ta kere ta hopi bisto tambe ku un djis aki, e siguiente elekshon, ta bai tin mas tantu stul orgániko den e sala aki. Nos ta sinta na e otro banda pa colmo ta caminda coalicion ta sinta, señora Presidente. Señora Presidente, mi ta trece aki dilanti pasobra cu nos ta papia di norma y balor, nos ta papia di norma, un ley di norma, mara na norma, nos ta bin for un pais caminda semper ta tin norma, anto nos ta tin algo hunto mas cune, balor. Nos a siña esaki for di nos grandinan. Anto, señora Presidente, ora no mester papia di norma awor aki so den un situacion asina aki di salario di di directornan, di nos kompanianan ku despues ku nos a stempel nan ku nan ta gana hopi sèn etsetera. Nos mester papia di norma tur ora. Pasobra ami a kuminsá pensa ku mester norma tambe pa politikonan pa bo bira politiko. Mester tin norma pa bo okupá funshonnan. Pasobra sin mas nan ta mira seriedat sigur riba esunnan ku mester mas ehèmpel ku ta politikonan. Awor no, bo a trapa tur e su pia no, ta bèrdat. Pasobra ku minister president mes ta un norma tin, e lei di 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 integridat. Kla, bo mester CV, bo mester nada. Amen. Wan jo paranoi mi ta koe asia minister president, pero ta riba dje nos ke bay midi trabou di profesionalnan. Mi ta bin bek na dje ki rato presidente. Presidente! Strategia! Ta parse ku nos a perde na nishi politico, nos a perde na nishi di strategia. Nos no ta mira ki Hulanda ta hasi ku nos kada bes, gobernashon hulandes. Ta un atake estilo di katibu, no ta nada nobo. Pero si bo no sa bo historia, bo ta kondena na ripitié. Nos kada un ta biba muchu den nos presente so, pero den mesun strategianan di semper ta wòrdu usá. Drenta ki ideanan, kon mi ta hasi pone preshon riba hendenan aki? Ah, pero mi por pone preshon riba parlamento. Ah no, pero mi ta kòmbersá ku gobièrnu, tòg tur un tin konosementu kita gobièrnu, kita parlamentario, nan mi ku ta sinta un sa, buta preshon riba gobièrnu, anto manda parlamentarionan bai hasi. Anto ta p'esei señora Van Kneuvelen a para duru ku e 12.5%, un e wega ku sindikatonan bisa nan no ta ta heers en verdeel no ta dor ku nan no ke pasa e lei bosan por haña bosan sen. Anto gobernador ta un wega djaya banda. Nos no ta mira strategia. Ora mi bin ku mi papia bosan ta gusta pero trabou por no ta partisipá den e kosnan aki. Nos posishon ta fihá riba e lei kaba. Kontra. Anto nos ta splik'é un beki. Tin hopi dia mas pa splika despues e reces tambe. Pasobra mi sa ku tur hende a trene atraves di medianan di komunikashon nos posishon, pasobra mi a tende diferente desertashon ku nos kontenido. Tambe tur hende a tende bon bon. Pasobra nos ta trese kos pa logra pa populismo, nos ta trese kos basá riba realidat. Señora Presidente, ultimo dekadanan nos ta skonde, ah no, awor aki ta guera di Ucrania, despues ta tin pandemia, na 2019, 2014 bin ariba nos di no ta señor defuntu Wiels tin garabe den hendenan, na 2010 nos di ta kambio di pais, kon ta bon, wantu ratu, wantu ratu, 2008 ta crisis tin, e e kon ta bon, kon ta bon, 2005 ta tur na referendum aki A, B, C, D, si ku no, anto na e 2000 tin millennium. E e e kos di goberná no señora presidente ta 20 aña pasa asina ei. Goberná ke men den kua situashon ku bo ta pa bo sobresalí. Anto bo no por keda hasi mesun kos pa tur e situashonnan ei. Nos a mira ke no duna fruta. Ke men si nos politikonan stòp di baila tambú anto pero kuminsá goberná anto nos ta wor ki ke situashonnan aki. Señor presidente bo sa kon ta baila tambú ta? Bo sa kon e muhernan ta baila tambú keda bira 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 asina? Bo ta paña papia nechi bo usa e palabra tambú. Señor presidente, gobernante orgánico ta fija posicion. Nos no ta baila entre sintimento di un pueblo, pa mi ta bon cu n'e siguiente eleccion, anto pueblo bati nan, anda cana hopi sèn, amo bati nan, anto baila, anto ke otro un banda cu con mi ta haci'e voto. So ta esey ta loke mi ta sinti, ta esey loke mi a bin ta tende, pasobra ora mi no ta aki den, mi ta tende boso dje plata, atraves dje plataformanan. Nos no ta hacié. Nos ta fiha posicion pa futuro, e mihó decision. No ta por nada trabou pa Kòrsou a bisa, entre otro laga un actuaris balorá e trabou. Esun ku ke yam'é balotashon. Ki palabra bo usa? Paso mi ta tende ta papia di ta gana hopi. Kiko ta gana hopi, kiko ta gana tiki? Kiko ta gana hopi, kiko ta gana tiki? Kon no por sa ken ta gana hopi oga? Kon no, no, bo por kompara ku salario minister presidente? Serio nos ta? Anto nos presidente di parlamento ku ta e persona mas haltu den nos areglo di estado mester gana mas tantu sen. Anto ta ei nos tin ku midi si nos ke midi. Señor presidente, no ta paso Hulanda ta bisa un kos, anto p'esei nos tin ku hasi. Nos tin ku siña goberná nos mes. Ke mes asuntu ku ta midi for di salario di minister presidente ya kaba no ta kuadra pa trabou pa Kòrsou. Si nos ke midi, anto nos tin ku balorisá kada kos riba nan kurpa, anto basti hunga meimei sintimentu ku pueblo ke ta haña rabia. So di dia nan ta bai bin, mi ta bai ta ketu ku reses, despues reses wara bosan kurpa ku mi. Pasó, nos no ta bai permití ku ke bai baha balor di e pueblo aki, buta ku yun studiante no ke bin mas, yu hende no ke bin mas, anto despues, skucha bon, Keda sin kere mi. Ta consultennan hulandes ta besi tur e trabounan di profesionalnan ey. Ta mas hulandes ta bin biba kinanan, mas influencia ora y voto, ta mas hulandes ta bin akinan bin exigi tur e cosnan cu nos tin kita fo'i dje hendenan profesionalnan ki denan. Anto recien ta bay aya. Anto re pakico Wilson Papa Godet, pakico Tula, paki tur e nan a bringa anto. Bo san sa historia di suebe seis nuebe ta pakico e ta ta? Señor Presidente, mi ta kere mi minuut na kaba. Mi ta keda te kinana, anto dia mi si atende e ley mi ta bini katan katan. Danki Presidente. Danki señor Calmes. Mi ke bolbe recorda señor Calmes cu e staatssecretaris su fam no ta van knuffelen pero van huffelen. Dus kada bes ku señor Calmes lubidá lo mi bolbe kòrda señor Calmes ku ta señora Van Huffelen. Bon, mi ta pasa e ora ei pa señor Gerard. Danki señor presidente. Un felis meinta na tur esnan ku ta skucha nos via di medio di komunikashon, na mi koleganan, na tur e direktornan di kompanianan ku tin ser nos presente ku nan komotiva. Señor presidente danki na nan pa e presentashon ku nan a duna nos tantu djamas komo awe. Djamas mi no a papia, m'a skucha, awe tambe m'a skucha. Anto bo mi evaluá ta kon su riba e komposishon al final. Mirando tur e karanan aki ta hopi nan ku mi konosé kaba, tin nan ku mi a traha kuné den kompania di telekomunikashon, mi sa ta ki tipo di profeshonal nos tin, mi sa ku kaminda nan ta ei tambe nan ta hasiendo un bon trabou, no tin problema ku esei ku ningun, pero mi ta kere nos ta bezig ta limpiando un mondi pa pa basha dos palu so bo of tres palu. Den sentido mi ke men di ku podise ta un of dos hende ku ta mishi kuné ku nos tin miedu di aserká nan of di papia ku nan señor presidente ku nos ta basha henter un mondi abou pa haña dos palunan ei. No komo den malu. E por ta tres tan. Pero biniendo bek riba esaki, m'a tende sindikato tambe papia, m'a tende tur e direktornan papia, pero mi tin un doló. Pasobra mi ta kina sintá otro un banda di mesa pa mi representá pueblo. Anto mi tin un kantidat di hende fonan ku tambe ta sin trabou, ku tambe tin sierto doló ku no paga nan debenan, tin nan ku a pèrdè kas, tin nan ku a pone outo na airport babay. Ke mi tin hopi sirkunstansia ku nos tin wak tok e parti solidaridad kon nos ta ban himba esaki pa nos komunidat. Mi ta bin for di mundu sindikalista, for di mi kompania di telekomunikashon, for di telefondiens, CTEL, kaba UTS. Mi a negoshá vários cao pa kompania. Un ku señor difunto Emilio Brinker. Mi sa ki ta dolor di trahadornan, mi sa ki ta dolor di direktornan, mi sa ki ta dolor di raad komisarisnan ora nan tin ku tuma sierto desishon pa salario di direktornan. Ke ta ke ta hustu? Si. Nan mester ta bon pagá? Si. Nada kontra di esei. Pero wak Kòrsou ta den un situashon ku nos mester wak tòg kon nos ta kanalisá esaki. Mi ta kontento ku tur ta riba mesun liña ku e parti normalisá mester bini. Mester bini. Den ki forma? Mi ta kere nos ku bo tur nanishi den mesun direkshon, duna nan oportunidat di presentá un paper na modo ku nan tambe tin input pa ku esaki pa evitá ku nos ta hasi daño na nan. Si mira tur su cas ta aki den, ta hobennan, tur ta hobennan ta. Posiblemente nan tin dos cabei blanco, pero nan ta hoben. Y nan tei y nan ta haciendo e trabou. Y si tenifica nos siman corta nan, pa mañana nos trae nos cu consultant of otro hende riba e funcion. Caminda nos tin yu Corsou nan mes, ami ami mes ta un di nan cu a pleita varios bia pa evita cu macamba of strañero ta bin cu e posicionnan cu nos yu tera nan mes por haci. Ke bini mi ta pro pa bo wak kon nos por hasi pa nos keda mantene nos profeshonalnan kaminda nan ta. Pero mester un kaminda si ku mester wak huntu kon nos ta ban suavisá pa pa evitá ku e fornan ta e bista ta tira ku no ta paga tin riba esnan di menos prudente. I mi sa ku tin komishon pa esei tambe. Bini riba esei mi tin algun pregunta. Den e kompanianan aktualmente, pasobra ta bon pa pueblo sai for, ta un pregunta ku maya tur e dianan ku ta bini puntra nan ta kiko a base di nan salario kiko mas nan tin èkstra. Mi ta kere ku privá ku nos por sa ku e kompanianan aki ainda nan ta pagando bashi premi, tin ta pagando ganashi, premi di ganashi. Tin ta pagando bonus vakantieuitkering? Dikon mi ta hasi preguntanan aki? Pasobra otro banda di mesa mi tin un seis sindikato, mi ku e dun, AVO, sap, RNBB, straf, Sitec e otro di chauffeur di busnan di transporte publico. Ku tin años, mas ku dies di sinku aña, sin tañando vakansiegeld, sin tañando bonus, sin tañando periodiek, sin tañando loontreden, sin tañando nada. Nan tambe ta bringa pa nan haña algu. Nos ta institushon di gobièrnu ku dividendo no ta drenta tur kaminda. Tin kompania tin awe mainta mi a tende ayer awe mainta ku tin kompania ku a pèrdè dos aña sigui ku gobièrnu no por haña nada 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 nul. Pero podisé e parti sekundario di e seo si mester wòrdu pagá. Ke tin un par di kos ku nos tin ku paga tino kon nos ta ban bende den pueblo afó. E pueblo si nan ta atento. E biniendo bek riba asuntu di solidaridad, mi ta bisa ku mester bin huntu, mi ta wens warda e reunion ku nos tin ku gobièrnu pa definitivamente nos yega na un konklushon kon nos ta bai hende ku e parti aki. So nos no ke pèrdè nos profeshonalnan, señor presidente. Mi ta termina te aki, wardando un contesta di mi pregunta cu mi a haci over di e ganashi januari premi cu bashi premi cu tin compania ta paga ainda, anto con nos por pone tur den mesun direccion na modo cu nos por canalisa esaki. Nan tin un paper caba con nos por haci esaki pa nos ta riba mesun liña pa asina nos sali for di esaki, so nos no ke perde nos profesionalnan. Danki señor presidente. Masha danki, señor Gerard. Mi ta pasa palabra seguidamente pa señora Jesus Leito. Danki, señora presidente. Un bon dia na tur e kompanianan presente i nan direktiva. Señora presidente, djamas m'a skucha tur e presentashonnan i awe e presentashonnan tambe. I, señora presidente, mi ta sinta akinan tòg ku un sentimiento mixto. Pasobra tin nos a pidi un technische briefing, anto den un technische briefing lo ta bon pa nos wak mas aspectonan posibel pa asina nos por forma nos opinion y tambe na e momento cu nos tin cu tuma decision cu nos ta bon prepara y sa e detayenan. Señor Presidente, nos pueblo ta hopi confundi y Especialmente e parti di rabia, e parti di rabia contra profesionalnan, rabia contra esnan cu tin mas salaris, ta ta den nos comunidad y e ta den pueblo y e ta wordo di voed door di no conocemento y no informacion y tambe di e cosnan cu ta sosode, pasobra den tur comunidad tin cosnan ta sosode cu ta pone cu un hende ta forma su opinion na su manera y segun cu informacion ta bini e ta bira mas miyo of mas piyo. Anto eynan mi ke mi ta sinti falta ku ora ku nos a pidi un technische briefing ku no solamente ku nos wak representashonnan a wak aspektonan hurídiko, finansiero i makroekonómiko, a wak asuntu di norma, pero mi ta sinti falta grandi di e parti di HR, e di tur e kompanianan, di ègt di e HR, kiko i kon bo ta paga salario, kon bo ta atendé ku kondishonnan sekundario, pa asina ei tin un mihó bista pa pueblo di Kòrsou por komprondé ta dikon un e tòp ta gana manera ta gana, dikon e salario struktur ta manera e ta i ku tin sistemátika ku ta wòrdu usá rònt mundu, onder andere Hey ku ta un kompania ku ta espesialisá den e áreanan aki pa mustra ku por ehèmpel tin kompania ku ta bisa un direktor por gana máksimo diestres bia mas tantu ku e su e salario mínimo den un kompania. E tipo di kos ta eksistí pero e no ta bin dilanti akinan. Mi ta kere pa nos por haya un mihó bista, e ta importantísimo pa para ketu na e puntonan. P'esei mi promé pregunta ta tambe pa pidi e kompanianan pa ora ku nan ta kontestá pa tòg duna un bista di kiko e verhouding ei ta den bo kompania. Ke men di ku tende ki e direktor ta gana binti bia mas tantu òf e ta gana bintisinku bia mas tantu òf e ta gana dies bia mas tantu. Ke mende ta bon pa hasi esei, pasobra si no, bo ta keda ku e bruashon, bo ta keda ku e rabia, esun ku ta gana tiki ku tin yen yen debe, manera señor Osepa ta bisa na Kòrsou ku nos pueblo tin yen yen debe, hopi di nos ta biba riba nos forsa, anto e ora ei ora bo mira ku tin un si ku ta gana plaka, bo ke rabia riba dje. Pero no ta tene kuenta ku tur e kaminda ku bo ta kana pa bo yega na tòp. Dus mi ta kere ta bon pa nos atendé esei. Anto aspektonan manera tambe produktividat. Mi ta sinti falta di e aspekto ei di e kompanianan ku tin duna nos un tèknische briefing kon produktivo nos ta, kon nos servisio ta, kon nos ta sòru pa kontinuidat di nos kompanianan. Esei ta responsabilidat di un top di un organisashon. Dus e kos, e tipo di kosnan tambe mester bin dilanti pa yuda nos komprondé e totalidat. Señor Presidente, mi sentimentu ta miksto tambe pasobra mi ta den sektor privá tambe. Anto mi a bini den politica, anto mi ta mira e diferencianan hopi grandi pa loke ta trata productividad, e responsabilidad cu un top manager ta ta carga. Cantidad di hende cu bo ta maneha tambe ta un factor cu ta determina e loke cu ta wordo paga. Anto e tipo di kosnan ei mester bin dilanti den un technische briefing, den mi opinion. Dus por fabor kompanianan pa tene kuenta ku esaki i trese dilanti. No bin ku solamente e parti ekonómiko, finansiero, hurídiko etcetera, pero wak tur e puntonan ei hopi djaserka. Señor Presidente, mi a menciona awor mi mes ta bini di sector priva y mi ta tin 30 aña den sector priva prome cu mi bini den politica. Y mi a tende señora señora Jansen di Curenda a menciona cu e tin 42 of 30 y pico aña. Ami tin 47 aña ta traha. Y señor Presidente, hopi aña pasa mi ta den top caba. Na diesnuebe ochenta mi ta den top di organisatie y Seitel e tempo e wordo lanta. E tempo ey tabata masha masha great pasobra e director a cuminsa gana 10,000 eldo. 10,000! Anto nos cu tabata e adjunct directeurnan dus den e top tabata gana pa nos tabata bani 5,000 pa yega 7,500. Esey tabata e verhoudingnan. Anto awor aki, na un sierto momento kosnan, segun ku ta di e desaroyonan, kosnan a bai schuin. Pero no ta tur kaminda el a bai schuin. Anto ta bon pa e kompanianan splika esei, kiko presis e kosnan ei ta i kon nan a kana. Dus, por fabor tòg splika esei i na plaka chikí Pa mas yeye ku nos tin tur ora huntu ku nos, kinan Pedro di Wakawa, di Barba, di tur kaminda, pa nan tambe por komprondé e kos aki. Pasobra si no e ta keda ku, Ami tin yen debe, anto ku ami direktor e ta gana masha hopi plaka mes. Pero dikon e ta gana tantu plaka? Kiko ta kiko e tin ku produsí? Ki kompania e tin? Dus e ta bon pa nos tambe den parlamento tin e e e partinan ei. Un punto hopi importante tambe ku mi ta kere ku mester bin dilanti ta e parti di integridat. Bo tin ku paga bo hendenan den un organisashon di abou te ariba. Nos ta pasa den Reino komo un pais i un pais ku tin kompanianan òf hendenan masha korupto. Pagamento di un hende tin di haber tambe cu tur e cosnan aki. Ami como director ta wordo a wordo motiva pa motibo cu mi ke pa mi compania produci, mi ke pa mi produci pa tur aña mi pone un bonus. E cos ei pa mi ta ta e cos di mas great cu bo ta haña un bonus aseca. Awor ku bo kita tur e kosnan ei pasobra bo ta haña ku e hende ku ta na tòp en tin mag di gana nada, en tin mag di haya nada, e ta fervelu. Anto mi ta kere di dos punto ku mi ke pa tur e kompanianan ku a partisipá den dos e dianan aki den e tèknische briefing, Duna transparencia. Kico e salarionan ta? Duna bo functiehuis esun di mas abou cu esun di mas ariba. Duna mi e dosnan di cada compania pa nos mira unda nos ta para. Anto nos tin cu tene cuenta cu experiencia di un hende. Cu ami awor aki drenta un compania, mi bay traha, bo no por duna mi 263,000 florin. Pasobra bo tin ku wak mi eksperensia, bo tin ku wak ki mi a hasi, bo tin ku wak ki mi ta produsí, ki bo ta verwagt di mi, kon mi ta bin buta mi kondishonnan. Ke mi mester splika e koni na plaka chikí i ku nos keda ta drai rònt di e punto akí, e e mal komprondementu di nos komunidat ta keda eksistí. Anto mi ta kere falta transparensia di parti di tur kompania. Ban duna transparencia. Na Hulanda bo sa precies, directeur di tal compania ta gana tanto, directeur di tanto, anto ya, anto bo tin bo bonus bo banda, ok, pasobra bo ta produci. E tin un tin un tin un un punto na dje ke men di, ami ta kere ku nos mester wak e hopi bon. M'a tende señor Martes di Sehu papia tokante di ke no ke laga su yunan bin bek. Pero mi ke bisa señor Martes na e mes momento i tur hende tambe Ku nos pais mester di nos hendenan. Anto esei tambe nos tur tin ku bai tene en kuenta ora nos ta tuma e desishon aki. Pasobra nos ke pa e yunan e bin bèk. Nos ke pa nos yunan bin bèk bin traha. Anto no ta tur bia ta pa motibu dje sèn. Nan ke ta na kas, nan ke ta den nan kas. Dus ami ami si ke bisa mi yunan bini anto traha aki, yuda duna aporte. Señora Presidente, tin hopi kos mas ku mi ke bisa, pero mi ta kere un lastu punto ku mi ke bisa si ta, e kos aki bèrdat no ta eenheidsworst. Ke men di un ta tur kompania bo ta paga mesun tantu. Un banko sentral bo por pag'é mesun kos e tòp ku ku por ehèmpel un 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 minister òf un direktor di banko òf un direktor di Aqualectra. Mi ta haña ku bo tin ku Wak tòg kada sektor kiko ta su kontribushon na e totalidat. E tipo di kosnan aki nos tin ku papia bon kla pa nos komunidat, pa nos tur den e komunidat aki komprondé. No mester tin abuso. Anto ku bo ke mata un palu òf dos ku tin hopi aña ta traha pasobra esnan ku tin hopi salaris den e tòpnan na nos pais tin hopisimo aña ta traha. Mi sa ku e palabra ta bon papiamentu, pero anyway, hopi aña. Ku bo ta papiando di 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 direktor di BTP e manera tin 47 aña ta traha. Mesun tantu ku ami. Danki señora Jesus Leito. A Danki, bes señora 100 minuut presidente. nan a pasa señora Jesus Leito bai. Nan a kaba. Mi ta pasa palabra seguidamente pa señor Mercelina. Danki Madam President. Sigur despues di tabata ta djamars aki ku un, laga nos bisa un kore, pero bo sa dikon pasobra e topiko ta unu interesante i nos tin ku atendé di e forma aki. Bo ta mira ku bo tin un nashon den transishon, anto pa pa nos Laga nos bisa ekselá, pa nos bai pa ekselensia, bo mester alsa, to ta bisa den e topiko mi a hasi sierto preguntanan importante, e nivel di produsí den e pais aki. Anto ku emoshon so nos no ta yuda, pasobra mi bin bende emoshon, mi tambe por, kende nos tur ta por bende emoshon, pero den e kuadro aki emoshon no ta yuda. Anto p'esei Bo ta pidi pa ègt pa laga nos ban midi produktividat di nos pais aktual, anto nos tin ku keda midi esaki tambe. Einan bo ta sinti falta manera un Centraal Planbureau ku mester bini den e pais aki, pasobra ta nesesario pa nos midi produktividat. Anto si nos sa, so ta kos ku mi a bisa, si bo sa ku e nashon aki i ku bo ta kere den den funshon ku bo ta tin un futuro briyante anto e por konkistá mundu, Bo tin ku traha pa esei. Pasobra ami semper ta kere esaki, ku si bo por ku Kòrsou, bo por ku rònt mundu. No tin algu ku bo kambia esei. Pero tur hende aki den ta di akuerdo ku norma mester bini. Pero e punto ta bai ta kon e norma mester bini. Awor e lei ta den un proseso. El a bin parlamento. Por fin tur hende sa unda e poder ta. Tur hende ta bin parlamento, dus nan ta bisa bo ta last. No, it's the first. Pero danki Dios nos ta comprende awor aki. Pero den realidad bo no por corta tur caminda. Pasobra no ta tur sector ta mescos. Cada compania tin un diferencia. Nan tur tin un meta of mision diferente. Nan tur tin un omzet diferente. Nan tur tin un ganashi diferente. Pasobra e compania aki mester siña tambe sòru di kumpli ku nan jaarrekeningnan pa nan ta in orde. Anto, ora ku nos ta papiando aki di kompanianan semi-gubernamental, nan mester trese ganashi, dividendo, pa e pais. Pero pa ku esaki, bo mester tin bo checks and balancesnan den un forma i den kòntròle na tinu. Te mi último tanda di preguntanan, mi a hasi esei. Foral pa ku e kuadro di e Raad van Toezicht òf Raad van Commissarissen-nan, ta p'esei mi ta Kontentu ku nos a tende ku nos tin ku bai papia ku SBTNO, pasobra e ta parti importante tambe den e kuadro di e lei aki. Foral pa bo mira kon mas mihó nos tin ku hasi ku aki. Ta bisei mi ta kue e ehèmpel òf usa e modelo kisas ku hende por ta lo no bai gusta loke mi bisa aki. Pero e modelo di e Raad van Commissarissen di cbcs kisas mester bira e modelo pa tur kompania semigubernamental. Pasobra ei bo ta mira e efekto un tiki mas leu for di Laga nos yam'é lag'é bo mucha sini. Pero tin ainda diferente otro kompanianan, instanshanan semigubernamental ku ta ser afektá ku nos no a tende. Anto awe mi ta hopi kontentu pasobra mi ta mira e importansha di ku un briefing tékniko t'ei den e proseso aki. Dia ku Frakshon di Partido Nashonal a bin kuné pa koho ta masha sla nos haña, pero awe bo ta mira e ehèmpel di kon ta importante pa bo kana e proseso aki tambe den Parlamento, pasobra e ta yuda, e ta fortifiká nos posishon. Normering, niun funshonario, niun hende, ni pueblo di Kòrsou den e komunidat aki no por ta kontra di dje, pasobra e ta yuda nos profeshonalisá nos pais. Pero, atrobe, bo no por kòrta tur kaminda meskos. Na Hulanda mes e wet di topinkomens aki no ta funshoná. Mi dikon mi ta bisa asina? Paso de Wet Normering Topinkomens is volop in beweging sinds haar invoering op 1 januari 2013. Maar er heeft reparatiewetgeving plaatsgevonden. De Wet Normering Topinkomens 2 is ingevoerd en de Wet, na WNT, wordt door verschillende ministeriële regelingen aangevuld. Bijvoorbeeld door topfunctionarissen, zorg de regeling bezoldigingsmaxima en welzijnssector. Ke men bo komprondé ku e proseso a keda kambia o ami no ke bai pasa un lei ku no ta integral, ku no tin tur kos kla. Paso e ku nan mes ku nos ke purba kumpli ku Reino su normanan no tine kla. Ke men laga nos ta hopi serio. Dus mi tin ku mira atrobe ku mi ta komprondé e orígen dikon e kos aki t'ei. Pasobra tin un gap hopi grandi den esun ku ta kobra salario hopi abou den kada kompania semigubernamental i tin un gap hopi grandi den esun ku ta kobra salario tòp. Pero pa mi sera e gap aki òf mi hurak aki, mi no por baha unu òf subi e otro. Pasobra einan mi tin ku bai midi e nivel di bida. Anto pa esaki mi tin ku bai ekspandé e pais aki pa e karga. Awor no ta tur hende gusta tende kos aki. Paso di bèrdat brain gain ta un un kos ku nos tin ku kuminsá trese e kapasidatnan pa bini bèk ku ke paso otro ben ke hasi un servisio pa bo komunidat, bo ke sirbi kaminda bo ta sinti bo lombrishi ta derá. Pero tambe mi tin ku bai kuminsá transformá siudadanonan pa forma parti dje pais aki. Mi tin ku bai kuminsá buska e kapasidatnan di mundu ku ke yuda hasi Kòrsou e pais ku ta prosperá. Paso esei ta e úniko forma ku e pais aki por bai produsí mas human capital ku ta nos forsa. Bon, pero den e proseso aki bo tin ku mira tambe ku no ta sin mas bo por bai subi sueldo mínimo pa asina ei nos por yuda produkshon di pais, yuda produktividat etcetera, pasobra ta kousa un destabilisashon den nos ekonomia. Pero nos por pasa e norma. Pero ta huntu ku nos top profeshonalnan, e top kader di e pais aki, e hendenan ku tin ku siña kompartí, share, share eksperensia. Pasobra mi por tin ochenta aña mes den servisio, pero si mi no kompartí eksperensia, tantu bal den e pais aki. Pasobra nos a kuminsá siña komprendé ku e cake is only for me. Anto it's all about sharing. Esei ta e forsa ku nos tin ku ban kuminsá realisá. Anto analisando esaki, mi ta kere ku di bèrdat pa huntu ku e top kader di e nos tin ku ban kabe regla kosnan ku tin den e pais aki pa nos komunidat por ta den mas balansa. Analisando e lei, mi a sinti un holó di algu. Esei ta manera un Trump trauma, un Trump syndroom. Pasobra einan bo ta midi e efekto ku a trese den e pais aki kon a demonisá un funshon pa motibu di un personalidat, pero no a wak e kapasidat. Anto awe nos tur ta mira e resultado, kiko ta pasa? Pa pèrdè bo hende ku por tei, ku ta representante, ku hende ta sinti nan mes yamá kuné, pa bo duna chèns na un otro. Anto esei mi ta purba splika hopi hende ora nos ta papia di e lei normering topinkomens. Pasobra mi ta bai demonisá esnan ku ta di mi, ni maske nos tur, nos niun no ta liber di piká. Ke men no mester splika mi kuantu kos un pekador a hasi, pero mi ta kita esun di mi pa bin pone un otro ku no tin e afinidat ku mi. Dus mi ke pa komprondé esei. Dus e importante ta pasa e lei pa kumpli ku Reino òf pone ku mester bini ku. Paso Aruba pas'é, e no ta bai asina, nos tin nos trayekto ku nos tin un karné bon, e lo ta doloroso paso bo ke kompartí, bo ke bo ke pa tur hende karga e kos aki huntu, paso ta p'esei ora nos a pasa e lei un aña pasá di nos, mara nos a pone tur esakinan huntu kuné, paso e realidad a kambia otro. Pero mi ta kere a kaba mi ta bini ku un amienda pa nos ban revisá e lei aki dentro di kada tantu aña òf pa verscherf. Mi tabata tin algun pregunta, pero mi sa ku mi minütnan a pasa, pasobra e punto di mas importante ta transparensia ku produktividat so ta pone e pais aki prosperá. Anto e preguntanan ku mi tin, mi ta spera ku si mi lo manda nan schriftelijk huntu ku e otronan ku mi tabata tin, nos por por contro nos por nos por controla esey. Dus danki Madam President y mi ta spera cu e forma cu nos ta atende cu e normering top inkomens aki por ta un ehempel di con nos lo sigui atende cu tur otro. Danki señor Mercelina. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Seferina. Danki, señora presidente. Un bon dia ta bai na tur presente. Un bon dia ta bai na Banco Central, Curaçao Airport Holding, Dutch Caribbean Air Navigation, Curinde, CPA y sindicatonan. Bon dia tambe ta bai na coleganan parlamentario y tur cu ta sigui nos via un of otro medianan di comunicacion. Awe nos bay sigui un tekst de briefing cu ta trata di stipulacion di norma pa salarionan top. Na promé lugá mi ta yama danki na kada un ku a presentá nan presentashon. Mi ta bai tene esaki basta kòrtiku. Mi ta bai mesora dirèkt riba e tema. Si mi a sigui tur e presentashonnan for di djamars, e punto di salida pa mi ta ku ta di akuerdo pa bini un norma, pero e mester ta bon strukturá i bon balansá. Basá riba e liña aki, mi tin un pregunta general. Tabata tin un proposishon basá riba e struktura salarial i bon balansá ku direktornan i tambe sindikatonan a presentá na gobièrnu si tur nanishi ta riba mesun liña? Dikon no a bini ku un proposishon na parlamento pa sa parlamento su pensamentu i einan pa tur partido por yega na un pensamentu? Señor Martes ku ta representá sindikatonan a trese dilanti den su disertashon ku sindikatonan ta eens pa bini ku un norma pero den e mesun roseye ta papia di pobresa i tambe den e lei aki ke baha salario di medewerkernan i sindikatonan. P'esei mi pregunta na sindikatonan ta kiko ta e salaris máksimo den bo cao òf IAO? Ma tene hopi di traha overtime. Si bo traha hopi overtime structural y cu esaki ta pasa salaris di Prome Minister, ta nifica ta hopi overtime ta wordo traha. P'esey mi ke un aclaracion riba esaki. Pa loke ta trata bahada di salaris di tur trahador y medewerker, si mi wak e ley di bezoldigingsnorm, artikel kuater, lid uno ta bisa, De bezoldiging van de topfunctionaris bedraagt per kalenderjaar ten hoogste 263 mil, esaki ta pará den e lei. Dus pa loke ta trata e bahada di salario segun lei, esaki ta pa esnan ku ta pasa e máksimo di Minister President. P'esei mi ke un aklarashon di e sindikato riba esaki. Mi ta keda teki nan ku mi puntonan. Danki, señor Presidente. Danki, señor Seferina. Mi ta pasa palabra seguidamente pa señor Brownbill. Danki pa e palabra, señora Presidente. Un felis merdia ta bai na tur persona ku ta skucha i mira nos na e momentunan aki. Señora Presidente, awe nos ta trata atrobe e di dos sekshon kaminda ku nos tin tantu sindikatonan pero Señor tambe. Brownbill, un minuut. Bo por a djis Sigur no, sigur no. paga sende bo mic atrobe? Yes. Um, sí, nos tin tantu sindikatonan pero tambe um, representantenan di tur e diferente entidadnan ku um, no a presenta um, djamars, dus e siguiente grupo. Um, señora Presidente, un punto importante doma bisa den e prome um, reunion ku nos a reuni ku e sinku entidadnan Ku e pregunta aki lo ta un pregunta ku lo mi hasi na tur e entidatnan. E siguiente pregunta aki ta relatá na e impakto ku e lei aki lo por tin den kada un di e respektivo entidatnan aki. Konsekuentemente e pregunta ta na kada entidat ku finansieramente nan lo por duna mi un bista basá riba sifra kon e impakto aki, kon grandi e impakto aki lo ta pa nan respektivo entidat. Banda di esaki. Un punto importante tambe ta e salaris di e prome minister. N'e momentunan aki mi tabata net buscando, pero ya mi no a logra haña n'e momentunan aki, señor presidente, esaki. Pero basá riba e 263 mil ku e normering aki ta trese kuné, mi pregunta ta ku e kambio ku boso ta boso ke trese aki pa tene kuenta tene kuenta ku tur e otro remoderashonnan ku un minister president tambe tin, e ta basá spesífikamente riba e bezoldiging di e prome minister? Dikon mi ta puntra esaki den e Geldelijke voorziening ku Parlamento a stipulá na komienso, na final, no, na den nèt mitar aña pasá, pa mi ta eksakto literalmente aña pasá, ku nos a pasa di tantu ministersnan pero tambe Staten, nos a duna un definishon kla riba kiko ta nifiká anto kiko e prome minister su salaris ta komi bebe. Anto esaki ta nifiká e loke ta kobra fin di luna, pero tambe e representatiekostennan i un toelage mas ku mi no ta bin na mi mente na e momentonan aki. Señor Presidente, esei ta di gran importansia pa mi, teniendo kuenta sigur ku si loke bini ku un un otro tipo di norma ku no ta ta diferensiá for di e loke e lei Geldelijke voorziening, minister ta komprondé bou di bezoldiging di e minister, i esta inkomen di e minister, ta importante e ora ei pa tene kuenta si ku lo por tin un botsing pa ku e lei eksistente aki. Anto esei ta nifiká na nos tambe pa komo miembro di parlamento riba un siguiente ehersisio ku nos tin ku bai hasi di nos banda pa por hasi kambionan tambe riba e lei eksistente, anto purba tene kuenta tambe ku tur e elementonan finansiero ku esaki, reperkushonnan finansiero ku esaki lo por tin. Señor Presidente, E dos preguntanan ei ta preguntanan ku sigur ta di importansia pa mi persona. Banda di esaki den e promé sekshon nos a papia ku e e entidatnan anto un di e punto ku a bin dilanti ta e respektivo verbod ku esaki por tin ku e verbod di detournement. Help me out, laga mi de detournement of de de pouvoir, sorry, sorry, sorry. Mi mente ta un poco kita awe, señor presidente, pero si, kisas lo ta bon tambe pa mi scucha di e tanto sindicatonan cu ta ei presente, pero tambe e entidadnan tambe cu ta ei awe presente, Ki overtreding esaki por tin? Dus e respectivo ley aki do specificamente cua ta e articulo cu ta overtreed cu y nos por papia di detournement de pouvoir. Mi ta kere te aki, señor Presidente, anto mi ta spera contestanan e ora ey. Danki, señor Presidente. Danki, señor Brombeel. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Osepa. Danki, señora Presidente. Ja un bon dia na boso tur y tambe bon dia na nos invitadonan awe. Danki pa te hunto cu nos awe. Djamars ora mi a sali bichi aki den mi tabata un tiki desapunta pasobra mi no a scucha loke mi ta kier a scucha y sigur si bo ta trata un ley manera e ley aki. Awe nos haña un tiki mas informacion pasobra nos tin awe atrobe e topkader di Kòrsou. Algun dje mentenan mas studiá ku ta kanda rònt di e pais aki. Esnan ku ta yuda determiná e rumbo monetario finansiero di pais atraves di años. Anto m'a mira den e sala aki den tur tipo di rango, m'a mira huristanan masha avansá. Eigenlik nos tin aki den bon òf malu esnan ku a yuda determiná unda Kòrsou ta bai. Anto bibia bo no mira nan mes, pasobra bo ta mira e politiconan, pero awe nos ta tin oportunidad di mira nan tambe. Cua partido cu bin of bay, generalmente ta hendenan ki ta conseha e partidonan. Ta esaki ta e realidad di nos pais. Anto ta great pa mira si cu nos a topa nan awe. Pasobra algu a mishi ku nan doló tambe. Siendo ku nos tin aki den, si mi us'é den un palabra parlamentario, the real thing. Pero esaki, e lei aki a toka nan tambe. E lei di normering topinkomen. Pero loke mi ta spera ta un aporte inhoudelijk mas fuerte. Eigenlijk loke loke mi kier ta ta un boter bij de vis. Pasobra nos a tende hopi kos, pero lo mi ta sinti falta na prome lugar djesaki. E realidad di pais. 150 mil hende ta biba na Kòrsou. Kiko Kòrsou por karga? Anto mi ta sinti falta di e palabranan di John F. Kennedy. No puntra loke pais por hasi pa bo, don't ask what the country can do for you, pero what you can do for the country. Esei ta un banda, logicamente, di e con con nacional ta para den dje. Anto di otro un banda, e situacion dje pais y otro un banda e situacion di e estudio cu tur hende a haci. Si nos bai mas concreto, kico ta e salaris husto? Kiko mester ta? E lei awor aki ta papia di 273 mil ku ta ongeveer 22 mil pa luna. Òf mester ta manera esun na Aruba, 27 mil. Kiko mester ta? Òf 15 mil manera un fiskal ta gana, òf 20 mil manera un wes ta gana. Kiko e mester ta pa e ta hustu? Paso 40 mil si e no por ta. Paso e pais aki no por karga e tipo di sumanan ei. Awor, loke ta positivo ta ku nos a tende tur hende bisa mester bin un norma. Pero entre e deseo pa bin un norma i e norma ta parse ku tin un kaminda masha largu mes. Pasobra ta for di 2018 nos ta bezig, òf tin bia mas trempan, bezig, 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 pero te ainda nos no por yega na e norma ei. Kual awor pusha un tiki dor di Hulanda, nos tin a nos obligá di bai na un norma. Kual anto esei si ta ta tristu, pasobra ku e mentenan aki nos no tin mester warda Hulanda pusha pa nada. Nos mes mester a bisa esaki ta hustu den un komunidat di 150 mil hende. Pasobra un zita, Hesus lei tu señora, si ke gana 35 mil el den por ta aki den. E ta un otro kaminda. Pasobra aki den si ta bai kas ku shete mil No mas ke esei. Pa intelektual ku e ta, pa tur eksperensia ku e señor ei tin, e ta bai pa ke mesun shete mil ku un di nos aki por ta sin su eksperensia ta bai kuné. Paso esei ta loke e funshon aki di un parlamentario den e pais aki por karga. Anto e partinan ei mi ta sinti falta di dje. Pasobra bèrdat, si un di nos ku tamba studia ke gana mas ke shete mil, bo no por sinta aki den. Ke men shete mil nèto, eh. Bo no por sinta aki den, bo tumba otro kaminda. Anto e parti ei mi ta sinti falta di dje den tur e análisisnan. Dus loke mi kier ta, señora presidente, yuda mi ke tempo so dies minuut lo no bai yega, pero si loke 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 mi kier ta konkretamente kiko e kos ei mester ta. Awor, tin un parti mas ku mi a sinti ta kontradiktorio. Permití mi bis'é ku ta esaki. Nos a tene den e sala aki ku si baha salaris lo e demotivá. Pero den e presentashon di Banko Sentral nos a tende hustamente ku e salarionan a baha drástikamente. M'a tende asta den cuerpo directornan di for dor di 2017 cu a baha cu 42%. E ta ga, mi ta gana esata cuanto ta ta. Pasobra bo kita 42% di un hende ta hopi placa pa kita. Mi ta supone, pasobra, no, si un hende por kita 42% ta hopi placa mester ta pa bo kita 42% to keda la rosea. Si bo kita 42% nos ta muri. Porque ta hopi placa mester ta. Pero aki tin un case study di A demotivá einan ora a kita 42% si òf no? Nos kier sa, nos kier sa, pasobra nos kier komprondé. Despues mi ta tende ku Hunta di Maneho a kita 25%, anto nos kier sa ku bèrdat e demotivashon ei tabata ta einan, ya nos por komprondé ora nos ta tratando e lei. Dus, nos kiko nos tin mester den un tèknische briefing konkreto? Loke mas spera di haña awe tabata ta esaki, un par di Benchmark study. Lo mi lo a mira den de parlamento asina ki e ta, asina ki e ta na Antillas, esaki ta e comparacion, asina ki e ta den regio, asina ki e ta na Hulanda, cifra cu nos por, pa ora nos ta bay defende e punto aki nos por bisa asina ki e mester ta. Te ainda, y ta pesey mi ta desapunta, Pero por ta mi tin speransa pa esei bin den kontesta, te ainda nos a tende hopi a wòrdu bisa, hopi a wòrdu bisa, pero mi tin sigur si nos yega epko nos no por hasi nada kuné, pasobra nos no por bisa konkretamente ata aki, ata aki, ata aki. Dus, señora Presidente, esey nos ta sintiendo sumamente hopi falta di dje, althans di nos, di nos, di nos banda. Finalisando esaki, nos a mira den e presentacion di Curaçao Airport Holding un par di punto di un protocol, pero lo ta ta bon tambe pa nos por haya e inhoud di esey. Anto finalmente Mi ta kere ku den e pais aki ku nos tur ku a bai ku studia afó no tin niun hende, nos mayoria di nos studia na Hulanda ke men eigenlijk no tin hende ku por bin djai bisa nos kon esta nos tambe sinta den mesun klasnan ei, pero ban hasié di una bes nos mes sin tin ku wòrdu pushá dor di yun otro hende. Ban demostrá nos ku nos ku nos por guia e pais aki riba un nivel aseptabel. Señor Presidente, si. Dus, e partinan ei pa ami ta kere i di sigur di nos frakshon ta hopi importante. 263 mil lel ku tin pará den e lei aki. Splika nos dikon kua funshon hustu òf no. Pasobra mi por imaginá mi ku sierto funshon e 20 mil lel ei e ta sufisiente. Pero splika nos presis kua si òf no, ku asina nos por tene kuenta kuné. Anto finalmente, sigur un bia mas di Partido Nashonal ku nos tin ku wak e totalidat pa e keda hustu, pasobra ta vota riba nos hendenan ku ta gana hopi, pero tambe ta vota riba nos hendenan ku ta gana nada, ke nos tin ku mantené e balansa. Nos kier sa presis ku ta tene kuenta tambe ku e realidatnan di Kòrsou. Loke bo ta gana na Kòrsou ku 150 mil hende, 17 miyon ta otro. Aki ora bo bin bo tin ku balorá e sol loke awa ke laman tambe. Ke men e balor ei tambe. Bo tin ku ke bo ta haña 10 mil elo, bo ta haña 7 mil elo, pero e sobrá ta na solo ku laman ku e pais aki ta bai duna. Señora Presidente, mi ta bai laga te kinan masha danki. Danki, señor Osepa. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Yung. Danki, señora Presidente. Un felis merdia caba pa tur mi coleganan, personal di Grefi y na tur e diferente directornan di e entidadnan y nan respectivo comitiva y tambe na tur cu ta siguiendo nos via di medionan social. Señor Presidente, awe pa di dos dia nos ta den continuacion di e reunion aki pa atende cu normering topinkomens. Manera mi a bisa for di djamars ultimo, un topico delicado pasobra y alabes na mes momento interesante pasobra for di na momento cu bo ta atende cu salario di hende e ta delicado anto interesante pasobra manera mi a bisa den comunidad continuamente bo ta tende ora cu ta caba cu directornan di companianan semi-gubernamental esta cu nan ta gana boshi placa. Señor Presidente, mi no ke kai den ripiticion dje reunion di djamars, pero mi ke subraya cu tanto djamars como awe a bin bon cla padilanti cu mester bin cu un normering topinkomens, pero di forma balansa y cu ta di acuerdo cu un termino di implementacion aceptabel y real. Mi ta di acuerdo tambe cu mi colega Calmes tambe cu a bay dilanti cu a bisa cu nos mester wak bon den e strategia cu Hulanda ta hungando cu nos, den e caso aki tanto Aruba, Sint Maarten como Corsou, pasobra for di den e reunionnan anterior mi ta un cu a bin ta mustra riba e asunto aki, esta cu Hulanda ta hibando un strategia pa haci nos pais menos atractivo, pero djaya banda ta crea e impresion cosmetico cu nos isla ruman Boneiru ta birando un paraiso y ya caba nos tin diferente ciudadano local cu a bay Boneiru, aunke nos tin cu admiti cu hopi di esnan tambe cu a bay tabata yunan di tera cu ya no tabatin un trabou. E strategia aki di Hulanda, señor Presidente, ta cu e solo meta pa Corsou keda un pais riba cual nan por tin gara completo y cu nan por dirigi. manera ku nan ke. Ke bin ku koho i awor 1001 lei i kondishon, landspakket ku kondishonnan ku mester kumpli kuné si no fono. Ami sigur lo sigui e strategia aki di parti di Hulanda hopi djaserka pasobra sigur lo mi no permiti pa stroba nos pais di progresa. Sinembargo, señora Presidente, pa nos por ta bas den nos mes kas, nos mester pone òrdu i struktura. I manera kolega Osepa a bisa awor ei, nos mester por demostrá ku huntu sigur nos mester por hasi esaki. Pasó ku a bin ku e lei aki, ta pasó den realidat nos gastunan komo pais ta hopi haltu. Pa años, gobièrnunan di turno no kier a atendé ku e asuntu aki, pasobra ta trata di desishonnan impopular, bon ke tochi ku ken, bon ke mishi ku kua, pero echo ta ku den e situashon di pandemia, un bia mas Hulanda haña e oportunidat pa pusha e lei aki den nos stoma, anto pon'é awor aki komo kondishon sino fono. Señor Presidente, mi a tende e expresionnan cu mester bin cu un normering topinkomens manera un disco rayá. Locual tambe mi a tende tur e presentacionnan ta cu e ley aki ta bay afecta henter e structura salarial den tur e companianan. For di djamarsu lokual mi a puntra dikon e lei lo tochi hinter e struktura salarial. Pasobra a splika kaba den e presentashon di djamars tambe ku internashonalmente a keda probá ku ora bo introdusí leinan manera esaki e ta pone ku produktividat ta baha ku 20%, empleadonan ta demotivá i p'esei Meskos ku kolega señora Leitu tambe ku a bai mi dilanti, mi a pidi i mi ta bolbe pidi, mi ke mi ke un splikashon riba e struktura salarial dje diferente kompanianan i dikon e lei aki ta afektá tur trahadó. Pasobra Atrobe awor e a bin dilanti ora ku cbcs anteriormente a tuma nota di e gastunan, a baha e e salarionan den e na cbcs, anto ya nan a a sigui drei. Mi a tende tambe ku tin entidat ku ya kaba ta aplikando Ruggenaath-norm. Pues esei sigur a laga mi poko Konfundí? Pasobra kiko ta e Ruggenaath-norm ku a hasi menshon di dje? E ta diferente na e lei di normering topinkomens? Pasobra si ta aplikando e Ruggenaath-norm i e ta igual na e normering topinkomens, eur mi ta mira kiko ta e e motibu e e òf e problema. Dus mi ke mi ke sa kiko ta e Ruggenaath-norm ku a hasi menshon di dje. Mi ta di akuerdo ku koleganan ku a bai mi dilanti esta ku e peso i responsabilidat tambe di direktornan ta diferente for di otro. P'esei mi ta di akuerdo ku mester atendé funshon i responsabilidatnan di kada direktor di forma separá. Ke men di bon por kue Bonchi kòrá, bonchi wowo wowo pretu, pela bèrdè, tur pone huntu. Pasobra kada un tin su sabor, kada un ta kushiná diferente. Pues mi ta kere ku mester en bèrdat wak a base di e peso i responsabilidat ku direktor di kada kompania tin, kon bo ta bai fiha e topinkomen. Anteriormente a splica tambe cu directornan ta hoofdelijk aansprakelijk ora cu nan ta ocupa un funcion top. Señora Presidente, bo mes sa ora e expresionnan ey bini, ora bo sali eyfo, mesora bo ta haya e reaccion pasobra eur di pueblo nan ta bisa bo, ok, nos a tende cu Directornan ta hoofdelijk aansprakelijk. Anto bo mesa, señor presidente, nan ta bira, nan ta boltu tur kos mesora den otro, pasobra mesora ora e asuntu di Giro a kai aden, nan bisa bo hoofdelijk aansprakelijk, tende ya, Giro perde miyones, ken ta responsabel? Ora ku kompanianan ta perde plaka, nan ta. Deficit, presupuesto no ta cuadra, no ta entrega cifranan anual, ken ta carga e responsabilidad? Ki ora ta hoofdelijk aansprakelijk? Dus e parti ey tambe laga nos splik'é pa pueblo comprende bon cla, pasobra e pueblo eyfo cu nos ta representa, ora bo sali eyfo ta e tipo di preguntanan ey ta bin den bo direccion, anto kico mi tin cu bisa nan? Bai puntra e direktor ku a splika e kos ei. Dus, splik'é aki den reunion ku tur henter pueblo ta skucha pa asina nos por sali pafó i duna splikashon tambe. Señora Presidente, mi ke limitá mi mes te aki ku e speransa ku despues di e reunion aki tur partido realmente lo por bini huntu pa bin ku un proposishon pasobra esei ta loke ku mi ta lamentá ku nos a tende ku mester bin ku un normering topinkomens ku mester bin ku algu balansá i real pero nos no a haña un proposishon di e grupo den su totalidat kiko realmente nos komo parlamentario tin ku debatí despues riba dje i ku ta algu ku nan tur ta konsiderá ku ta real, hustu i balansá. Pasobra mi ta kere si nos tur bini huntu i komo siudadano nos kada un demostrá e patriotismo i e amor pa e pais aki, nos mester por sali huntu ku un desishon komun. Danki, señor presidente. Danki señor Young. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Todey. Danki señora presidente. Mi ta a bisa protocol ta sirbi caba paso mi ta bay den repeticion yama tur hendenan bon dia paso protocol ta sirbi caba. Señora presidente awe nos a tende e segundo parti cu ta e hendenan cu nos a keda nos a parti den dos grupo. Awe bin Banco Central etcetera etcetera e nombernan nan nan ta aparece caba tur esainan. Pero mi tin cu bisa nan y tambe pueblo di Corsou señor presidente cu awe no ta e final ainda paso nos tin cu bay tene gobierno tambe. Anto den gobierno tin cu bin cu su technische briefing aki den tambe. Anto e ora ei nos lo bay cuestiona y puntra gobierno ta con el a yega na e ley aki. Dicon? Pasobra nos a tende den parlamento aki, señor presidente, cu hopi hende bisa berdad cu e ley aki el a wordo acepta ta publica no. Awo, berdad. Anto mi ta lesa kinan ta dikon e no a wòrdu publiká. Hoewel dit ontwerp op 17 augustus 2016 door de Staten van Curaçao is goedgekeurd, is de bekrachtiging door de regering aangehouden. Awo, tende bon, ta dikon? Directe aanleiding daarvoor was een door de vakbonden uitgeroepen landelijke staking op 15 september 2016 en de daaropvolgende dialoog tussen de overheid, de actievoerende vakbonden, de Vereniging van Bedrijfsleven Curaçao en de Kamer van Koophandel. Den e lei ta pará. Señor Presidente, dia e lei aki a pasa den Staten, nos di MFK no tabata den gobierno. Nos ta den Staten si, pero e lei a pasa anto ta pesey a wanta e lei akinan. Pa e motibu ei, anto e ora e gobierno disidi sigui traha den dje. Anto ta tin tres motibu pasobra mi ta tende e entidadnan tambe bisa e koki ta trese yen kasonan den korte anto mi ta bisa den e lei aki tambe ta traha ku nan a tene kuenta ku mester bai bin kaso den korte anto mi ta sita kiko nan ta papia dikon nan ta haña ku no pasobra e lei aki ta bon manera e ta ku korte lo ta bai duna gobièrnu rason. Dit ontwerp vormt daardoor een inmenging op. Dat eigendomsrecht. Die inmenging moet aan drie eisen voldoen, te weten, 1. Er dient een wettelijke basis te zijn, ku ta e lei. 2. Het algemeen belang wordt gediend. Anto, señor presidente, m'a tende tur hende papia, mi ntende niun hende papia di e algemeen belang ku tin ku wòrdu gediend. Anto tambe 3. Er dient sprake te zijn van een fair balance. M'a tende mester ta balansá, pero aki nan ta papia di un fair balance. Anto e gobièrnu di e tempu ei ta bisa, Aan de eerste eis wordt middels dit ontwerp voldaan. Ku e nan a kumpli ku e eis ei. Awor, señor presidente, nos tin problema paso si e lei bin, nos ta den parlamento awoki, nos tin ku atendé ku e lei. Nos a bisa bèrdat ku e lei falta kos, Ta p'esei nos hasi technische briefing, señor presidente, pasobra nos tambe ta mira ku e lei no ta kompleto. Anto nos hasi technische briefing kinan pa nos haña informashon, anto manera e otro parlamentarionan bai dilanti tambe a bisa, mi tambe ta bisa, m'a ferwagt mas mihó informashon den sentido di tene ki nos ta haña ku e lei e ta e ta kumpli ku number un gobièrnu di el ta kumpli kuné bastante haña no dikon no tal i tal tal number dos algemeen belang e lei aki no e ta kumpli ku algemeen belang tal i tal di tres fair e mester fair dikon bisa nos a ferwagt Di tende kiko ta fair, kiko ta e e e algemeen belang. Pasobra si ta algemeen belang nos tin ku kòrda riba esun ku ta gana minimumloon tambe. Ora nos papia di algemeen belang nos no por papia di e topkadernan so tin sin tene kuenta ku esunnan sobrá ku tin abou. Nos tin ku tene kuenta ku nan tambe. Ke meni e lei aki e mester tene kuenta ku e sobrá pasobra e hendenan ku ta bou, hendenan ku lo pèrdè trabou. Awor aki señor presidente ku bo mes sa ku bo tin un sesenta i piko mil hende ta traha ku el a bira ménos awoki, 50% di nan ta gana minimo loon. E kos aki ta un skeve verhouding nos tin den e lugar akinan i nos mester drech'é. Awor mi ke bai riba un par di komentario ku mi a haña. Mi ke papia promé di esun di Banko Sentral. Di Banko Sentral nan a bisa ku nan a baha 40%, señor presidente, ma ku e jaarrekening tambe di Banko Sentral. Meskos ku mi a hasi esun di bia pasa e otronan, mi ta ku e tambe di di Banco Central. Señor Presidente, mi ta mira kinan den e jaarrekening di aña pasá, salariskosten 28 miyon 687. Si bo dele dor di 200 trahadó ku ta traha einan, ta kada un trahadó na Banco Central, si nos kohe, no sa bisa ku kada un ta gana, pero nos ta hasi un evaluashon den su totalidat, ta 140 mil euro kada un trahadó ta gana. Awor si bo kohe e totalidat ku tur nan emolumento ku kosa ta sali 38 miyon. Awor ora nos papia di salaris no, nos ta bisa di fair. Anto mi ke tende di Banko Sentral ku nan a baha 40%, anto te ainda si bo kohe 38 miyon Bo dele ta 190 mion kada un trahador di Banko Sentral, si bo partié ekivalentemente, 190 mion kada un trahador ta bai kuné. 190 mil, sorry, 190 mil ta bai kuné. Mientras tanto ku ku tur esei ku Banko Sentral su su core business e ta haña pagá pa toezicht, e banko ta pèrdè plaka shonnan. E banco ta perde placa. Dos aña sigui e banco ta perde placa. Mesun cos ta pasa cu overheidsnv-nan, cu CFT a indica cu e mayoria di e overheidsnv-nan aki no ta paga e dividend na gobierno. Pero awor nos ke drecha salario, nos ke hasi cu cua cen? Dus ama verwagt, señor presidente, lo bin proposicionnan tene ki loke ta fair ta tantu cen nos ta kere, tantu cen mester wòrdu pagá, pasobra ta den ley nan a buta un bes mas. E hendenan aki ta midi tur e hendenan ku lo bin awe, splika mi fe unda bo sa sali ku e entrada di e minister president ta 263 ta pará den lei, anto otro kaminda nan a papia di 535 mil eldo. E koe tin nos tur konfundí ta kuantu sèn e minister president a gana ku ta mesun skal ku nos ku ta parlamentario aki. Ke meni splika nos ta unda bo stan a yega ne e montante ei ku kua fe kua aktuaris bo stan a bin sa ku ta e montante ei tin ku paga na minister president aktualmente ku ta 535 mil euro. Señor nos a yega na final. Un minuut mas? Varios seconda. Pero e ora, señor presidente, manera nan a bisa, mi ta, mi ta ripiti, e locual cu un dje nan a, nan e wak ta cua di nan e ta, el a bisa un cos masha bunita mes. Anto mi ke, mi ta bay ripiti, Curinde, e ley mester bon balansa, sigur, sigur. Bisa mi con e balansa mester ta. E ley mester bon calcula, sigur, sigur. Nan mi calculonan real. No kalkulo di kualkun persona. E lei mester tene kuenta ku situashon lokal i di region. Mi nami kon nos tin tene kuenta ku e situashon lokal i region. Mester tin un periodo di transishon sigur, dos aña no, sinku aña, bon. Tene kuenta ku tur aspekto importante pa evitá mas tantu brain drain, sigur sigur. Pero kiko ta e aspektonan ku nos mester tene kuenta kuné? No skibié, sino bis'é riba sifra òf duna nos riba papel pa nos sa ta kiko ta. Danki, Danki, señor señor presidente. Todey. E minuutnan a caba. Asta nos yega na final tambe di e lista di orador den e unico tanda cu nos tabata tin. Mi ta schors pa cinco minuut pa mi por delibera cu e invitadonan Kuantu tempu nan ta bai tin mester pa kontestá e preguntanan? Si tin invitadonan ku tabata tei djamars tambe ku ta den sala awor aki, si nan tambe por bin mei, nos por deliberá e ora ei kuantu tempu tin mester pa kontestá. Mi ta schors pa sinku minuut. Mi ta reanudá e reunion. Mi a deliberá ku e invitadonan di tantu awe i di djamars, anto nos a yega na un konklushon ku mirando kuantu pregunta a wòrdu hasí ku tin ku bai den jaarcijfers, tin ku bin ku diferente kosnan dilanti, e ora ei nos a yega na un konklushon ku nan lo bini, ami wak, nos reses ta kaba den e siman di djesun, dus nos ta start bèk ku reunionnan djesinku di ougùstùs, dus den e siman di diesinku di ougùstùs e invitadonan aki Lo tei bek ku tur e kontestanan pa Parlamento. Dus awor aki nos ta, mi ta mira señor José pa primi mic? Ah ok bon. Dus awor aki pa mi rekapitulá, nos ta bai schors e reunion un bes aki pa den e siman di diesinku di ougùstùs pa nos por risibí Tur e kontestanan, anto ora nos kaba ku eseinan, nos ta sigui ku e tèknische briefing di gobièrnu i despues nos ta bai sigui trata e lei tambe. Bon, señor Osepa? Sí, dor ku señora presidente a menshoná awor ku e reses ta bai kuminsá, anto mi ta kere wak ke men desde ora ke no ta bai tin mas reunion di parlamento, ki dia e fechanan ta eksaktamente di reses? Diesun di juli pa diesinku ke men diesun di augustus. Diesinku di augustus nos ta start bek ku nos reunionnan. Naturalmente si tin komishonnan fiho ku si ta reuní, nan ta reuní, pero nos no ta bai tin reunion públiko ni reunion di komishon sentral. Mi ta spera e ta duidelijk. Señor Mercelina tambe tin un pregunta? Sí, punto interrogativo, Madam President. Mi kier a sa, sigur p'e preguntanan ku nos a hasi for di djamars, anto algun preguntanan ku a wòrdu hasi na ken nan tin ku wòrdu entregá foral pa yuda fasilitá, pasobra di mes ta diferente kompania nos tin di semigubernamental, pero ta na ken e preguntanan tin ku, pasobra mayoria di nos preguntanan tur ta bai pa nan tur. Ke men na ken nos tin ku dirigí e preguntanan? Ok, señor Mercelina por manda e preguntanan pa Grefi, anto Grefi ta zorg pa cada compania por ricibi e preguntanan. Bon, pa nos por termina, no cera e reunion, pero mi ke gradici, mi ta mira representante di señor Lasten, mi ke cuminsa gradici prome, mi a mira señor Sluis tambe cu tabata te djamars, mi ke gradici representantenan di Banco Central, Mi ke gradisí señor Ignacio i komitiva di Curaçao Airport Holding. Mi ke gradisí tambe señora Albertus Verboom i komitiva di Dutch Caribbean Air Navigation Services Provider. Mi ke gradisí señora Jansen i komitiva di Curinde. Mi ke gradisí señor De Castro i komitiva di CPA. Mi ke gradisí señor Royer di kompania di tou. Kòrsou, KTK i komitiva, mi ke gradisí sindikatonan di Aqualectra, señor Martes di CU, señora Job Dirks di STKO, señor Girigori di STKO, esun ta STK, sorry. Mi kier a gradisí kada un di boso pa boso aporte, mi ta mira ku señora John Genaro ta bisando mi algu aki. Sí, tambe señora Nancy, señor Jones di Aqualectra. Sí, eigenlijk m'a menciona e personanan cu. Sí? Ok. Bon, mi ke gradici nan tambe. Masha danki señora John Genaro. Mi ke gradici cada un di boso pa boso aporte awe, presentacionnan cu a wòrdu presenta na nos den Parlamento. Mi ta schors e reunion te den e siman di diesinku di augustus. Boso lo tende di Grefi cua dia precies. Pa bin i kontestá. Un felis atardi. Mi ta schors e reunion.